Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, сотору вебинарбытын хаалыахпыт. Үтүө күнүнэн хас биирдии кыттыспыт атын дьоҥҥо истиҥ махталбытын тиэрдэбит уонна бүгүн хайаан даҕаны бэйэҕитигэр туох эрэ туһалааҕы, наадалааҕы иҥэриниэххит диэммит олус эрэнэбит. Сотору вебинарбытын хаалыахпыт, кыратык кэтэһэн эриэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, кылгастык өссө кэтэһиэххэйиҥ, дьоннор киирдиннэр. 11 чааска оруобуна саҕалыахпыт. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн барыгытыгар. Киирбит дьоҥҥо өссө махталбытын тиэрдэбит уонна бүгүн хайаан даҕаны бэйэҕитигэр туһалааҕы, наадалааҕы ылыныаххыт диэммит, оттон олус эрэнэбит. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн кыратык кэтэһиэххэйиҥ, билигин ровно 11 чаастан саҕалыахпыт. Үтүө күнүнэн Үтүө күннээн, дорооболорун. Чэ, 11 час буолла. Оттон мин бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ Ульяна Семенова диэммин. Бичик кинигэ кыһатыгар үлэлиибин. Бүгүҥҥү вебинары ыытааһынан олус интэриэһинэй бэсиэдэ буолуоҕа. Оттон тоҕо уонна туох сыалтан бу маннык теманы таллыгыт эбит диир буоллаххытына, кылгастык кэпсии түһүөм. Бу биһиги билигин олус бастаан ыйытыам эрэ, мин хаҥам барыгытыгар үчүгэйдик иһиллэр дуо? Иһиллэр буол Үтүө күнүнэн, миигин истэр буоллаххытына, баһаалыста суруйун. Бу интернеппыт, сибээспит кэлэ-кэлэ барар дуу? Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн миигин истэр буоллаххытына, баһаалыста суруйуҥ. Сөп иһиллэр диэтилэр. Махтал. Оттон бүгүҥҥү вебинарбытын билигин саҕалыаххайыҥ. Хайаан даҕаны бүгүҥҥү күнтэн туһалааҕы уонна интэриэһинэйи ылыныаххыт диэммит, онтон эрэллээхпит. Бүгүҥҥү вебинары мин Ульяна Семенова диэн иилээн-саҕалаан ыытыаҕым. Мин Бичик кинигэ кыһатыгар үлэлиибин. Чэ, саҕалыаххайыҥ. Оттон бу урбаан, IT, туризм уонна киинэ эйгэтин туһунан тоҕо Дьэ үчүгэй харбас буолла диэтилэр, махтал буоллун. Бу эйгэ туһунан тоҕо бүгүҥҥү теманы талаҥҥыт кэпсээн эрэр диир буоллаххытына, маннык кылгастык билиһиннэрэ түһүөм. Билигин биһиҥҥи олохпут олус уларыйар-тэлэрийэр уонна хайдыы түргэнник балысханнык бара турар. Бу урукку кэмҥэ наҕылыччы наллаан, судургутук, хассын өйүүн туох буоларын билэн, былааннанан, ол былааммыт туолан үчүгэй баайдык олорбут эбит буоллахпытына, билиҥҥи олохпут олус халбаҥныыр, уларыйар-тэлэрийэр, сайдыы олус түргэнник барар буолан, холобур, хассын да өйүүн даҕаны хайдах үөрэниэхпитин, үлэлиэхпитин да билбэт туруктаах буолуохпутун сөп. Оннук быһыыга-майгыга олорор олохпут оннук буолла. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх уонна кэлэр кэмҥэ кэлэр кэмҥэ бэлэмнээх, бу хайдыыны кытары тэбис-тэҥҥэ хардыылыыр, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, тэҥ олоҕу кытары тэҥҥэ барсар буолуох тустаахпыт уонна оҕолорбутун оннук өйгө-санааҕа хайаан даҕаны иитиэхтээхпит диэммит уонна бу биһиги олохпут ирдэбилэ буолла диэн саныыбыт. Онуоха анаан бу Бичик кинигэ кыһата араас элбэх хабааннаах кинигэлэри таһаарар. Ол туһунан холобур, бу саха биллиилээх дьонун, ситиһиилээх дьоннорун туһунан «Саха ситиһиилээх дьоно» диэн серия олохтоотубут. Бу сериябыт бастакы кинигэтин Арсен Томскайтан саҕалаатыбыт. Оттон Арсен Томскай сорохторгут билэллэрэ буолуо, ол эрээри үксүн тыа тыаҕа игин Арсен Томскай диэн кимий, кини туох киһиний диэн элбэх киһи ыйытааччы, ол иһин кылгастык билиһиннэрэ түһүөм. Кинигэбит бу маннык. Бу Арсен Томскай диэн оттон билиҥҥи үйэ чаҕылхай киһитэ диэхпитин сөп. Кини бу IT эйгэтигэр, ол аата интернетынан, компьютерынан туһанан үлэлиир технологическай урбаанньыт диэн. Кини бу бэйэбит кып-кыраһахабыт сириттэн саҕалаан аан дойду киэҥ эйгэтигэр, араас куораттарыгар үлэлэтэ олорор бэйэтин компаниятын индрайверы уонна синеты салайар киһи буолар. Онон бу кини, кини 21 үйэҕэ инники күөҥҥэ тахсар уонна бу биһиги өрөспүүбүлүкэбит кэскилин түстүүр идэлэри этэр бу кинигэҕэ. Онно киирэллэр IT, киинэ, туризм уонна урбаан диэн. Ол иһин бу темалары таламмыт бүгүн эһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Кылгастык оттон ол туһунан Арсен Томскай туох диирин этэр буоллаххытына маннык диир. Урбаан диэн IT диэн аан дойду үрдүнэн хаамай табыгастаах урбаан диэн этэр һэ. Оттон туризм диэн бу дойдубутун хайыннарар биир хаамай күүстээх халаа диэн санаатын үллэстэр. Оттон киинэ уонна анимация интернетинэн аан дойду хайа баҕарар муннугар тиийэр кыахтаах IT эйгэтин биир кэскиллээх хайысхата диэн ыйар. Ону кытары бу хайысхаларга оҕоҕут бэйэҕит ханнык дьоҕурун, талаанын көрөҥҥүт бырайыактарга кыттыаххытын сөп. Онуоха анаан бу манна ссылкалары киллэрбиппит. Ону көрөҥҥүт эбии бэйэҕит оҕоҕутун салгыы сайыннарыаххытын, наадалаах информациялары ылыаххытын сөп. Ити туһунан кинигэттэн өссө сиһилии көрөөрүҥ. Оттон бүгүн кэскиллээх идэлэр, урбаан уонна ситиһии туһунан эһиэхэ анаан түөрт олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэпсээрилэр, күүтэн, кэтэһэн ахан олороллор. Бүгүн барытаттан түөрт спикер кыттыаҕа. Кинилэр уоннуу, 15 мүнүүтэ кэпсиэхтэрэ. Бастакы спикер кэпсээбитин кэннэ боппуруостарга хоруйдуо. Бэйэҕит ыйытыылардаах буоллаххытына, бу комментарий диэҥҥэ киирэҥҥит хоруйа олорооруҥ. Онтон бүтэһигэр хоруйдуоҕа. Ол кэнниттэн икки спикер барыаҕа. Ити курдук уочаратынан кэпсиэхтэрэ уонна бүтэһигэр түмүк оҥоруохпут. Оттон төһө өр буолуой диир ыйытар буоллаххытына, Ити төһө элбэх боппуруос сиин киирэриттэн, оттон быһа холоон балтараа чаас курдук уһаатаҕына оннук буолуохпут. Оттон бу видеобытын Бичик институтугар угуохпут. Сатаан көрбөтөх дьоннор онно хаһан баҕар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ол курдук кылгастык спикердарбын билиһиннэриэм. Бастакытынан бу IT киэҥ эйгэтин туһунан InDriver компания специалиһа Туяра Иванова ыалдьыттыаҕа. Иккиһинэн, эһиэхэ киинэ ураты эйгэ буоларын туһунан Сахафильм продюсера, режиссера «Надо мною солнце не садится» диэн киинэни оҥорбут Любовь Борисова кэпсиэҕэ. Оттон туризм Бу кэскиллээх идэ буоларын туһунан In Якутия фирма салайааччыта Михаил Местников билиһиннэриэҕэ. Оттон урбаан тематын интэриэһиргиир бу оҕолоргутун ити хайысханан ыытыаххытын баҕарар кинилэргэ хайдах иитэр туһунан уонна ситиһии хайдах ситиһиилээх буолуохха сөбүн туһунан бу урбаанньыт оҕолору кытары тэҥҥэ алтыһа сылдьар, кинилэри үөрэтэр-такайар эргиэн бизнес оонньуу тэрийээччитэ уонна онлайн үөрэхтэр, курстар салайааччылара Семен Посельскай ыалдьыттыаҕа. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан даҕаны интэриэһинэй интэриэһинэйи уонна наадалаах бэйэҕитигэр ылыаххыт диэн оттон эрэнэбит. Инньэ гынан билигин бастакы спикербытын холбуом. Эһиэхэ анаан индрайвер специалиһа Туяра Иванова буоллаххытына комментарий диэҥҥэ киирэҥҥит Суруйаарыҥ, Туйаара билигин холбуом. Дорооболорун, Туйаара холбонно, барыгытыгар Үтүө көстөр күнүнэн. дуо? Көстөр, Үтүө иһиллэр күннээн, дуу? Туйаара. Аһа. Миэхэ иһиллэр. Көрөөччүлэрбит хаҥабытын иккиэммитин көрөр буоллаххытына, баһаалыста суруйун, итиннэ бэлиэтээн. Иһиллэр, үчүгэйдик көстөр, үчүгэйдик иһиллэр, сибээс харбат буоллаҕына, саҕалыахпытын сөп буолуо дии кэпсэтэрбитин. Бүгүн бу IT эйгэтигэр баар идэлэр тустарынан кылгастык идэлэр хайысхалар туһунан кэпсиэм уонна аҕыйах сүбэлэри үллэстиэм. Хайдах бу IT-га IT эйгэтин өттүгэр оҕоҕутун сайыннарыаххытын сөбүй диэн уонна кылгастыы бириэмэ хааллаҕына Синет компания туһунан кэпсиэҕим. Хаҕалаатаххына Көстөр бастаан диэтилэр. Ага, көстөр иһиллэр. Слышно. Отлично, хорошо. IT эйгэтигэр баар идэлэртэн бастаан туран, конечно же, программистар уонна разработчиктар бааллар. Бу билигин биһиэхэ даҕаны, биһи компаниябыт иһигэр даҕаны, атын даҕаны компанияларга олус үрдүктүк төлөнөр, олус үрдүктүк сыаналанар идэ. Тоҕо диэтэххинэ, үчүгэй специалистар олох сэдэх буолаллар, очень редко найти, да, хороших специалистов. Программист диэн бу идэ уопсай аата буолар уонна ол иһигэр өссө даҕаны элбэх хайысхалаах холобура биир программист буолбакка Android программистар бааллар, iOS программистар бааллар, DevOps диэн баар, frontend диэн баар, backend диэн баар уонна уопсайынан бэйэлэрэ элбэх хайысхалаахтар уонна маннык арахсаллар программист иһигэр. Онтон программистарга, разработчиктарга өссө тестировщик диэн идэ баар. Тестировщик диэн холобура бу мобильнай сыһыарыы таҕыстаҕына, оҥоһулуннаҕына эбэтэр туох эрэ обновлениета харагыннаҕына бастаан тестировщиктар бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Туох даҕаны сыыһата суох үчүгэйдик үлэлиирин уонна ол кэнниттэн биирдэ уже атын дьоннорго официально туох эрэ үлэҕин таһаараҕын буоллаҕа дии. Ол иһин кинилэртэн эмиэ ынырык элбэх тутулуктаах. Эмиэ олус сыаналаах, наадалаах идэ. Туйаара хаҥата кыра диэтилэр, өссө улаханнык Аһаа, улаханнык хаҥарыы бары. Кэмэйим кыратыгар дьиэбит улахан этит. Чугас соҕустуга. Аһаа. Тестировщиктар диэн ол хайысха баар, идэ программист идэ иһигэр. Онтон уопсайа бу IT эйгэтигэр уопсайынан бастаан программистар-разработчиктар бааллар. Онтон киһинэн продакт менеджера уонна project менеджер диэн идэ баар. Бу икки атын туспа идэ биир буолбатах, продакт уонна project диэн арахсаллар. Бу икки идэ эмиэ олус арыттаах уонна олус наадалаах буолар. Кинилэр бу идэҕэ үлэлиир дьоннор боростуойдук эттэххэ дизайнердарга, разработчиктарга техзадание бэлэмнээн биэрэллэр уонна иҥин араас гипотезалары бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Хайдах гыннаххына, холобура, бу сыһыарынан элбэх киһи туттар буоларый, хайдах гыннаххына өссө удобно буоларый дьоннорго диэбит курдук ээ. Уонна элбэх баҕайы сорудахтартан хайатын бастаан оҥорорго уонна уопсайынан ханнык срок иһигэр туох бэлэм буолуохтааҕын быһаарар дьоннор. Уопсайынан барытын манаан, кэтээн быһаарар идэ. Бу именно продакт уонна project диэн. Уонна бу уже кинилэртэн өссө элбэх хайысха таххар эмиэ холобура UX UI дизайнердар бааллар, графическай, motion, 3D дизайнер ити эмиэ барыта олус IT эйгэтигэр наадалаахтар. Онтукайа суох, в принципе, улаханнык үлэ барбат хамсаабат диэбит курдук. Бастатан туран улаатар разработчиктар, ол, допустим, сыһыарыыны оҥорон биэрэллэр дии. Иккиһинэн, product manager, project manager кинилэр манаан, кэтээн барытын маннык управляют диэххэ сөпчи техническэй чаас өттүнэн. Онтон үсүһүнэн, өссө биир хаама наадалаах идэннэн IT эйгэтин иһигэр маркетинг буолар. Маркетологтар эмиэ олус наадалаахтар. Биир өттүнэн ол бастыгар бастаан эппит идэлэрим сыһыарыыны оҥорор буоллахтарына, маркетинг үлэһиттэрэ сайыннараллар, элбэх дьон билэрин, туттарын туһугар үлэлииллэр. Онтукай ол эмиэ олус наадалаах. Оҥордуҥ даҕаны аһыт буолбаккын, маннык дьоннорго тиэрдэн биэриэххин наада. Күүстээх, үчүгэй маркетологтар эмиэ даҕаны аҕыйахтар, ол иһин олус-олус үрдүктүк сыаналаналлар үчүгэйдик. Маркетинг иһигэр эмиэ хайысха эмиэ даҕаны элбэх. Холобура, билигин digital маркетинг диэн хайысха баар һэп. Маркетинг иһигэр маркетинг идэ иһигэр сылдьар эрээри биһи компаниябытыгар холобура диджиталар маркетингтан олус даҕаны ыраах баран саамай улахан отделлартан номнуо биирдэстэрэ буола сылдьар биһи компаниябытыгар. Холобура, тоҕо диэтэххэ, digital отдел диэн интернекка үлэлиир дьоннор интернет иһигэр реклама оҥорон өссө элбэх киһини ыҥыраллар, өссө элбэх киһи бу биһи сыһыарыыбытынан тутталларын курдук үлэлииллэр. Биһи билигин оннук бириэмэҕэ олоробут, то что барыта интернет нөҥүө оҥоһуллар, барыта технология сайдыы, ол иһин бу digital диэн олох даже маркетингтан туспа баран бэйэлэрэ сайдаҕа сылдьаллар диир курдук. Ол эмиэ билигин олус наадалаах идэ digital реклама уонна вакцина маркетологтар. IT эйгэтигэр өссө кимнээх баалларый? Өссө бааллар аналитиктар. Аналитиктар эмиэ системный аналитик диэн баар буолуон сөп, аналитик-маркетолог диэн баар буолуон сөп. То есть просто ыллыҥ даҕаны оҥорбокко эбэһээт барытын анализтаан, бэлэмнэнэн сөпкө үлэлиир курдук эмиэ олус наадалаахтар. Элбэх дааннайдары кытта үлэлииллэр, анализтыыллар уонна барытын маннык чөкөлөөн бэлэмнээн биэрэллэр буллаҕа. Аһа, өссө IT-компания ханнык баҕар тэрилтэҕэ баар идэлэри наадалар. Эбэһээт ол программиһынан, разработчигынан, системный администраторынан, компьютерынан эрэ тохтообокко, холобура HR отдел эбэһээт наада. Хаҥа дьонноро маннык үчүгэй күүстээх специалистары булан компанияҕа үлэлииллэрин курдук ыҥыран да. Ити Финансистар HR наадалар. диэн аныгылыы этэн уруккулуу эттэххэ отдел кадров курдук буоллаҕына. Отдел кадров, аһа, HR отдел диэн билигин ыытыллар. Так отдел кадров дьоннору үлэҕэ хайаан уонна үлэлииргэ үчүгэй буоларын курдук, чтобы людям в компании нравилось диэбит курдук именно иһиттэн үлэлээн биэрэллэр. Үлэһиттэр сыһыаннарын иһин. Вот, аһа, үлэһиттэр сыһыаннарын. Онтон эрэ өссө финансистар, экономистар, бухгалтердар, юристар эмиэ наадалаахтар олус. Только именно бу IT эйгэтигэр биһиэхэ Синет Group компанияҕа үлэлииргэ биһи международнай компания буола сылдьыбыт буоллаҕа дии билигин. Ол иһин саамай сүрүнэ аан дойду таһымыгар үлэлиир кыахтаах, күүстээх үлэһиттэр наадалар диэн. Ол иһин биһиги олус үөрэбит бу дойдубутугар, Дьокуускай куоракка элбэх баҕайы маннык күүстээх үлэһиттэри булан биһиэхэ үлэлииллэр диэн киэн туттабыт уонна онтон үөрэбит аҕай. Ол иһин холобура ол боростуой юрист даҕаны, экономист да буллаххытына бэйэҕитин сайыннаран, бэйэҕит маннык аан дойду таһымыгар үлэлиир кыахтаах буолуоххутун сөп буоллаххытына, IT сфераҕа эмиэ, конечно же, киирэн үлэлиэххитин сөп. Эбэһээт ол программист буолуохтаах диэн буолбатах диэн тиэрдиэхпин баҕарабын. Аҕыйах сүбэлэри биэрдэхпитинэ, бастаан саамай сүрүн ирдэбилинэн буолар да, омук тылын билии наада. Омук английский тыл олох наадалаах. Upper intermediate диэн үрдүк уровень билиэххэ наада уонна биһиги даже программистар омук тылын эмиэ билиэхтээхтэр. Омук тыла улахан баар. Очень большой плюс, он, как говорится, лишним никогда не будет диэн наадалаах буолар. Ол иһин оҕолорго даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны сүбэ, сүбэлиибит. Оҕолоргутун кыра саастаргытыттан, саастарыттан олох омук тылын үөрэттэрин диэн. Оҕо уонна билиигэ баҕалаах буолара мотивацията олус суолталаах. Ол эмиэ олох саамай наадалаах. Төрөппүттэр оҕону сөпкө туһаайан биэрэллэрэ наада. Оҕо бэйэтэ баҕарбат буоллаҕына, интэриэһэ суох буоллаҕына, төһө да кыһаллыбытын иһин сатаныа суоҕа. Күүһүнэн даҕаны хайыыр наадата суох. Бэйэтин билиигэ баҕалаах буолара мотивацията олус суолталаах. Төрөппүттэр ону оҕоҕо сөпкө туһаайан биэрэллэрэ наада. Ити курдук, ол иһин сөпкө мотивациялаан, дьоҕурун сайыннаран, көмөлөһөн, өйөөн биэриэххэ наада. Ол оччоҕуна оҕо бэйэтэ интэриэстэннэҕинэ, киниэхэ кыратык көмөлөһөн эрэ наада буолар. Бэйэтэ уже интэриэстээх буолан, уже как-то полегче пойдет, да, поддержка именно. Эппитим курдук ол эбэһээт программист буолуохтаах диэн буолбакка, баҕар уруһуйдуурун сөбүлүүрэ буолуо, баҕар юрист буолуон баҕарара буолуо. Биһиэхэ холобура ол опять же юристар, биллэн туран программистардааҕар аҕыйахтар, эрээри эппитин курдук таһан наадалаахтар уонна күүстээхтэр. Биһиэхэ үлэлииллэр диир курдук. Ханнык оскуолалар, курстар баалларый диэтэххинэ, IT идэтигэр үөрэнэргэ бастатан туран совет да, само самообразование это очень важно. Интернеккэ элбэх курстар бааллар. Интернеккэ уһун да курс баар, кылгас да курс баар, босхо да баар, там хаччылаах даҕаны баар да, төлөбүрдээх. Биллэн турар, маннык курстар олох профессиональнай үөрэтэр буолбатахтар улахан аҥаара да, эрээри ханнык эмит идэҕэ киирии өттүнэн именно вводная часть диэн үөрэниэххэ сөп для начала оҕолорго эмиэ оҕолорго даҕаны төрөппүттэргэ даҕаны наһаа наадалаах буолуоҕа дии саныыбын. Киһинэн кыаллар кыаллар буоллаҕына оҕону программирование оскуолатыгар биэриэххэ сөп. Манна Дьокуускай куоракка элбэх баай оскуолалар бааллар. Олус элбэх буолбакка бааллар күүстээх үчүгэй оскуолалар. Онно оҕоҕутун биэрэн көрүөххүтүн сөп. Онно сылдьан оҕо сайдыаҕа, опыт ылыаҕа уонна интэриэстээҕин уһуоҕун эмиэ араазы көстөр буоллаҕа. Сөбүлүүр дуһуохту диэн. Үсүһүнэн, биһиэхэ бу Smart ИКТ диэн проект баар. Инстаграмҥа так и уһуруллар Smart ИКТ, онно биһиги бу Синет уонна Майтона үлэһиттэрэ босхо нэдиэлэ, нэдиэлэҕэ үстэ буолар мастер-класстарга бэйэлэрин идэлэрин туһунан кэпсииллэр. Араас дьоннору араас араас идэлээх дьоннор кэлэн бэйэлэрэ тугу гыналларын кэпсииллэр уонна бэйэлэрэ тугу эрэ үөрэтэллэр, олус наадалаах. Төрдүһүнэн уонна үрдүк үөрэх. Үрдүк үөрэх туһунан этиэхпин баҕарабын. Оҕону оҕоҕутун бэйэҕит үчүгэйдик бэлэмниэххэ наада үчүгэй университекка киирэригэр. Это все-таки очень-очень важно. Эрдэттэн үчүгэйдик бэлэмнээн, экзаменнарыгар бэлэмнэнэн, үчүгэй үөрэххэ киирэн, онно өссө элбэх өссө элбэҕи үөрэтэн күүстээх специалист буолар эмиэ наада. Кылгастык IT туһунан эттэххинэ маннык, билигин кыратык Синет туһунан кэпсиэм да, Синет Group диэн. Бу баарын эппикки курдук Арсен Томский иһэ 1999 сыллаахха үрдүк биир сылын арааччы буоллаҕа дии. Биир сыллаахтарын кытта Саха Интернет диэн компанияны тэрийбитэ. Ол компания бастаан аҕыйах үлэһиттээх кыра тэрилтэ, онтон Дьокуускай куораттарыгар куорат олохтоохторугар анаан сонун ааҕар, үлэ булар, кэпсэтэр-ипсэтэр, санаа атастаһар сайт оҥорбуттара эһэ. Билигин билэрбит курдук барыта ЯКТ.ру диэн улахан баҕайы олус наадалаах, олус удобный сайт буолан турар дии. Онтон ол Саха интернет диэнтэн сайдан, Саха интернетиттэн Синет диэн группа компания үөскээбитэ. Кылгатан ол Синет диэн тыл айыллыбыта. Онтон өссө сайдан, өссө улаатан билиҥҥи турукка Синет Team диэн урбаан вот предпринимательская идеология диэн буолан турар өссө улаханнык. Просто группа компаний буолбакка өссө сайдан турабыт Уонна бу Синет Team биһи үлэбит холобура сүрүн төрүтэ сайдыы буолар. Бэйэҕин сайыннаран уонна саҥа технологиялар нөҥүө аан дойдуну сайыннарыахха диэн миссияны батыһабыт биһиги. Сайдыы уопсайынан олус наадалаах диэн. Түөрт континеҥҥа офистаахпыт, сэттэ сүүстэн тахха үлэһиттэрдээхпит, олус улааппыт, үчүгэй баҕайы. Уонна дойду бас-көс IT компаниялартан биирдэстэрэ буолабыт. Бүгүҥҥү турукка, бүгүҥҥү күҥҥэ. Элбэх баҕа проектардаахпыт, Синет да, ону кылгастык эттэхпинэ, бастатан туран ekt.ru диэн ол сайт баар. Бары үчүгэй билэргит буолуо, афиша баар, үлэ да баар, биллэрии да баар, олус туһалаах, наадалаах дьоннор үчүгэйдик үөрэн тутталлар. Иккиһинэн, индрайвер баар. Драйвера эмиэ билэргит буолуо, массыына сакаастыыр мобильнай сыһыарыы бу билигин аан дойду таһымыгар тахсан уопсайа 31 дойдуга үлэлиибит. Бразилияҕа даҕаны, Мексикаҕа даҕаны, Россия үрдүнэн даҕаны 300 тахса куорат, 31 дойду уонна 5 миллионтан элбэх киһи туттар. 5 миллион киһи установкалаабыт диэн соторутааҕыта бу аҕыйах ыйыныраат бу сылга анализтаан оннукка тиийбиппит. Сүрүнэн проекпыт өссө биир проектаахпыт Begin IT диэн баар. Бу буоллаҕына оҕолору үөрэтэр социальнай бырайыак. Манна тыа оскуола оскуолатыгар үөрэнэр оҕолор ону тэҥэ оҕо дьиэтигэр, интернат оскуолаҕа, интернаттарга олорор оҕолор кыттыахтарын сөп бу Begin IT социальный проект. Бырайыак сүрүн сыала буолар IT эйгэтигэр дьоҕурдаах оҕолору кытыннарыы. Бу именно хайысхаҕа интэриэһи үөскэтэн, идэлэрин сөпкө талалларыгар, кэлин бэйэлэрин олохторун дьоһуннук оҥостоллоругар, сайдыы суолугар үктэнэллэригэр туһаайыллар программа. Олус үчүгэй, олус наадалаах. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ бырайыакка тоҕуһуон Номнуо тоҕуһуон буолбут оҕо дьиэтэ интернат уонна тыа оскуолалара кыттыыны сылдьаллар. Уопсайа тоҕус дойду үрдүнэн Россия баар, Казахстан, Бразилия, Мексика, Колумбия, Южная Африка, Перу, Индонезия уонна Индия. Санаан көрдөххүнэ наһаа үчүгэй ханна эрэ Индияҕа ол оҕо дьиэтигэр олорор оҕолор интернатка эбэтэр ыраах баҕайы там дэриэбинэлэргэ улуустар диэбит курдук оҕолор олорор оҕолор программированиены биһи проекпытынан билигин айтига кыттыһан үөрэтэ сылдьаллара наһаа үөрэбит аҕай инник үчүгэй баҕайы проектардаахпыт диэн. Төрдүһүнэн проекпыт SMART эппитин курдук оо биһи уонна майтыны үлэһиттэр кэлэн бэйэлэрин идэлэрин туһунан кэпсииллэр. Уонна Сахавуд диэн баар Саха сиригэр киинэни уонна анимацияны өйүүр фонд. Сахалыы киинэ поддержкалыыбыт, өйүүбүт һэп. Онтон Star Team диэн пилотный проект у нас хаҥа хаҕаламмыта соторутаахха Арсен Томский инстаграмыгар баар киирэн көрбүккүт буолуо. Тоҕус оскуола оҕолорун талан ылан аан дойду сүрүн университеттарыгар холобура Гарвард, Оксфорд, Йель диэн сүрүн күүстээх университеттарга үөрэххэ киирэллэригэр бэлэмниибит. Омук тылын үөрэтэллэригэр уонна уопсайынан ол оҕолору бэлэмнээн биэрэбит. Пилотный проект хатыныахтаах, хатынара буолуо хайдах барарын в принципе көрүөхпүт. В принципе, IT өттүнэн бу проектар Мусорунет диэн оҥорбуппут. Эмиэ бу соторутаахха бырайыак куораппыт өссө ыраас буоларын курдук куорат каартата баар маннык Дьокуускай куорат онно ким баҕар киирэн ханна сыыс бөх сытарын отметкалаан биэриэн сөп оччоҕуна уже хомуйуллар диэбит курдук эмиэ социальный проект бар Якутский полумарафон сыл аайы буоларын биһи эмиэ поддержкалыыбыт спорт өттүнэн дьарыктанар дьарыгырар дьоннору в принципе эмиэ өйүүбүт аҕай үчүгэйдик Уонна фонд Арсена Томского диэн баар тиим иһигэр. Бу научнай уонна инженернэй чинчийиини өйүүр фонд. Холобура, баҕар эмиэ билбиккит буолуо, купол анныгар дьиэ туттуу тут, дьиэ үрдүгэр купол тутан ирбэт тоҥ хайдаҕый, маннык сылаас соҕус буолан оҥороххо эһэт туһуохтуу диэн. Үөрэт, ну, үөрэттэр изучает чинчийэр Эбэтэр Дьокуускай куоракка тоҕо наһаа быыллааҕый уонна бу быылы хайдах гынан суох гыныахха эбии диэн эмиэ научнай бырайыагы өйүүр бу фонд. Онон гынан бу тоҕус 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 дуу уон дуу элбэх баай бырайыактардаахпыт Синет Team компания. Иһин в принципе манан кэпсээним бүттэ быһыылаах. Вопрос бөҕөтө кэлбит да Ол аата бу IT эйгэтигэр программирование, интернет эрэ өттүнэн буолбакка, ханнык баҕарар дьоҕурдаах оҕолор, талааннаах оҕолор бэйэлэрин суолларын, хайысхаларын булуохтарын сөп диэн. Бэйэлэрэ мотивациялаах, интэриэстээх, күүстээх специалист буолуохтара, бэйэлэрэ сөбүлээн турар буоллахтарына эбэһээт программирование өттүнэн эбэһээт разработчик буолуохтааххын диэн буолбакка, оҕо главное бэйэтэ баҕаран турдаҕына элбэх идэлэр IT эйгэтин иһигэр эмиэ наадалаахтар диэн. Оннук, онтон бу оҕо бэйэтэ хайдыан баҕардаҕына, аан дойдутааҕы компанияларга үлэлиэн баҕарар буолан хайаан даҕаны английскай тылы билэрэ ирдэнэр. Уонна бэйэтин идэтигэр олох профессионал буоллаҕына, олох маннык ытыска тута сылдьар специалист буолан тахсыан сөп буоллаҕа дии. Оннук. Онуоха бу бэһи бэйэбитигэр, бэйэбит куораппытыгар баар InDriver тан хампаанньа онуоха холобур буолар. Ол курдук элбэх саха оҕото үрдүк таһымҥа тахсан бу дойдубутун сайыннарарга үлэһиллэр үлэлэһиллэригэр уонна бэйэлэрин сайыннаралларыгар бу Дойдубутун сайыннарарга улахан көмө буолуохтара диэн эрэнэбит. Онуоха хабааннаах бу Арсен Томскай биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар. Ол иһин бу оннук кинигэлэри таһаара олоробут. Тиара бу боппуруостар киирдилэр, онно эппиэттиэхпит. Маннык диэбиттэр, IT эйгэҕэ орто хамнас хас буолар диэбиттэр. Эппитим курдук эмиэ иһин биир ханнык идэҕититтэн тутулуктаах буолар. Эрээри күүстээх специалист буоллаххытына IT эйгэтэ уопсайынан билигин хаамай сайдыылаах эйгэ буола сылдьар. Ол иһин хамнас мин санаабар эттэххэ, ну, на любой позиции средний уонна высокая диэн. Сууматын, конечно, эппэккин, потому что элбэх баайа туохтан тутулуктаах буоллаҕа дии. Но бачча сайда турар эйгэ иһигэр хамнас хаһан даҕаны аҕыйах буолбат дии саныыбын. Бастаан киирбиттэргэ кыра кыра хаҕыстан хаҕалаан бэйэлэрин баҕалаах буоллахтарына үрдүк хамнаска тиийиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Конечно. Маннык диэн вопрос киирбит. Оҕону бу эйгэҕэ ханнык вузка үөрэттэрэ биэрэр ордугуй диэн. IT эйгэтигэр диэбиттэр, ону вуз ыйыппыттар үрдүк үөрэҕи. Вузтар в принципе элбэхтэр һэр. То даже бу Дьокуускайга даҕаны ХИФУ-гут биһиэхэ үчүгэй баайдык үчүгэй специалистары үөрэтэн таһаарар да. Россия үрдүнэн да көрдөххүнэ Москваларга, Питердэргэ вуз диэн эттэххэ да эмиэ даҕаны элбэх үөрэхтэр бааллар уонна онтон ураты өссө атын дойдуларга эмиэ үчүгэй вузтар бааллар. Ол иһин, в принципе, мин санаабар, эмиэ эппитим курдук бэйэтэ мотивациялаах, баҕалаах буоллаҕына, любой вузка тиийэн үчүгэйдик, үчүгэй билиини ылыахха сөп, үчүгэйдик үөрэниэххэ сөп дии саныыбын. Прямой эфири сохраняйдыгыт да диэбиттэр, сохраняйдыахпыт уонна Бичик институтугар угулуохпут. Ол иһин хаһан баҕарар көрүөхпүтүн сөп. Так, салгыы оҕону программированиеҕа үөрэтэҕит дуо? Эһиэхэ итинник оҕолорго аналлаах курстар бааллар дуо диэн ыйыппыттар. Эппитим курдук бу смарт-кытыга смартка уже маннык подросток оҕус улахан оҕус оҕолор бэйэлэрэ кэлэн истиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Лекции там проводятся, они очень полезные. Один раз вводный курс курдукка үчүгэй баҕайы, бэйэлэрэ кэлэн онно суруттаран истиэхтэрин сөп. Билигин IT диэн проекпыт ну, больше социальный буолар, ол иһин тыа оскуолаларыгар үөрэнэр оҕолору бэлэмнээн биэриэхпин сөп, а так прям оҕону ылан үөрэтэр курстар биһиэхэ суохтар. Больше өйөөһүн өттүнэн буоллаҕа, үөрэтэр диэн буолбакка. Проекпытынан, элбэх проектарбытынан өйүүбүт, оҕолору поддержкалыыбыт, но прям үөрэтэр диэн Дьокуускайга атын курстар бааллар манна. Курсы по программированию диэн суруйдаххытына булуоххутун сөп. Оттон эмиэ үөрэх тэрилтэтин тэрийэр былааннааххыт дуо диэбиттэр, ити ааттаммыт идэлэри үөрэтэр гына диэн бэҕэтигэр Мин, конечно же, олох суох диэбэппин, наоборот, былааммытыгар баар да буолуон сөп, ону барытын маны Дьокуускай куорат олохтоохторо аан бастаан билиэхтэрэ. Тугу эмит эмиэ хаҥаны оҥордохпутуна эбэһээт Итиннэ бу IT өттүгэр талааннаах оҕолору үлэҕэ ылыаххыт сөп дуо диэбиттэр, оҕону үлэлэтэҕит дуо диэбиттэр. Биһиэхэ үчүгэй баҕайы туох баар, практика ааһыахха сөп. ХИФУ-лары даҕаны, студеннары даҕаны кэлэн практикаҕытын биһиэхэ ааһыҥ диэн. Оттон ыҥырааччыбыт коронавирус пандемия суох эрдэҕинэ наһаа үчүгэйдик бара сылдьааччы инник именно үлэлиирбит да оҕолору, студеннары биһиэхэ бастаан кэлэн практикаланаллар. Онтон в будущем үлэҕэ даҕаны киирэн хаалыахтарын сөп, бэйэлэрэ сөбүлээн үлэлиир буоллахтарына, бэйэлэрэ маннык тапсан кэпсэтэн диэн. Ол иһин, в принципе, да, оҕолору, студеннары, именно оҕолору буолбакка, студеннары практикаҕа очень активно олох ыҥырабыт. Биһиэхэ кэлиҥ, биһиэхэ манна кэлэн көрүҥ уонна в будущем бэйэлэрин кэлэн боруобалаан көрүҥ, сөбүлүүгүт туһуохту диэн студеннарга аһаҕаспыт сайын. Сөп. Оттон боппуруостарбыт бүттүлэр быһалаах. Оттон оҕо оҕотуттан бэйэтиттэн уонна төрөппүттэртэн кырдьык олус улахан тутулуктаах буолуо дии. Холобур, итинник практикаттан да саҕалаан оҕо бэйэтин көрдөрөн, баҕатын, кыаҕын толору туһанан бу үчүгэй баҕайы хампаанньаларга хайаан баҕарар үлэлии киириэн сөп. Онон оттон Туйаараҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Олус интэриэһинэй уонна туһалаах, наадалаах информация биэрбитин иһин. Дьэ, аныскыга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин аны иккис спикербитин ыҥырыахпыт. Киара спикербытынан киинэ ураты эйгэтин туһунан бу Сахафильм Сахафильм продюсера, режиссера «Надо мной солнце не садится» диэн киинэни оҥорбут Любовь Борисованы ыҥырыахпыт. Кинини ити киинэни хайаан да көрбүккүт буолуо диэммит саныыбыт. Бу киинэ олус элбэх тугу аан дойдутааҕы фестивалларга кыайбыта, элбэх наҕарааданы ылбыта. Любаны холбоотубут. Элбэх киһини ытаппыт буолуохтаах. Чахчы даҕаны бу киинэ бу саха дьонугар браво, Люба! Браво Көрөөччүлэрбит биһиги хаҥабыт үчүгэйдик иһиллэр, уонна иккиэн көстөр буоллахпына баһаалыста биллэриҥ. Люба оҥорбут киинэтэ «Ол надо мной солнце не садится» туһунан ити кэпсии олордум. Аан дойдуга аан дойдутааҕы араас фестивалларга оттон кыайбыта, элбэх наҕараада ылбыта. Биһи ону көрөммүт олус үөрэбит. Бу кырдьык даҕаны сахалар киинэҕэ олус чугаспыт уонна биһиэхэ интэриэһинэй эйгэ буолар. Ону кытары бу киинэ эйгэтэ чахчы кэскиллээх уонна билиҥҥи кэмҥэ востребованнай, нууччалыы эттэхпитинэ, эйгэ диэн буолар. Ол туһунан баһаалыста сэһэргээн кэбис. Бүгүн улахан сонун бар, истибиккит буолуо. Как раз Синет компаниянын кытта сибээстээх. Былырыын Сахалуут диэн фонда нөҥүө хаста проегы үбүлээбиттэрэ. Онно поддержкаламмыт киинэ «Пугало» диэн Дмитрий Давыдов режиссердаах бу бэҕэһээ түүн кинотаврга Гран-при уонна Чыскыырай главная женская лучшая женская роль ыллылар. Онон үөрэн аҕай Уай, олоробут. наһаа үчүгэй Вот Наһаа результат үчүгэй баар диэн. сонун. Аха. Итинник улахан сонун бар. Вот. А так идэлэр тустарынан кэпсэтэбит Туох диэхпиний? Ну, киинэҕэ офсенан элбэх идэ баар. А так центровузка үөрэнэ барар буоллахха, үрдүк үөрэххэ биһиэттэрэ ну, в основном икки вузка үөрэнэллэр. ВГИК Москваҕа уонна Санкт-Петербурга кино и телевидение диэн Санкт-Петербургский университет кино и телевидение диэн буолар. Онно элбэх киһи үөрэнэн ааспыта. Ону билигин үчүгэй баатык специалист буолан үлэлии сылдьаллар манна. Ити вузтар сайтарыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Туох-туох ханнык үөрэхтэр баалларын. Ну, элбэҕи суох. В основном режиссер, драматургия, ол аата сценарий суруйааһын. Продюсерство баар, художник, художник кино IT уонна анимация сферата бииргэ сылдьар. Онно звукорежиссура ити улахан үрдүк үөрэхтэр. Ол таһынан эмиэ элбэх кыра идэлэр бааллар. Ону ол кылгас курстарынан иин үөрэниэххин сөп. Самообразование эмиэ сорохтор биһиэттэр эмиэ баран үөрэнээччилэр. Там биир ый, икки неделялээх Индия курдук Москваҕа үчүгэй курстар ыыталлар, онно баран үөрэнэн кэлэллэр Индия. Или онлайн сорох иллэргэ туох нехватка специалистов буоллаҕа дии. Ол иһин сороҕор оннук биллэрээччилэр, допустим, былырыын второй режиссер үөрэтэбит диэн туох тахха диэбит, биллэрии тахха диэбит онлайн ким баҕалаах үөрэниҥ, баһаалыста уонна босхо үөрэтэн биэриэхпит диэн. Итинник узкай специальностар ынырык элбэхтэр, гынан баран сөптөөх киһи суоҕа эбит диэн. Специалистар тиийбэттэр диэн да? Дьон, дьон олох тиийбэт бу саха киинэтигэр. Нехватка постоянно. Ол иһин наар көрдүүбүт. Аны туох киинэ эйгэтэ бэйэтэ ыарахан эбэт. Көркүлүү буолбатах. Ол иһин аҕыйах киһи сыстан хаалар. Кэлэн көрөн бараннар биир күн съемкаҕа сылдьан баран киһи холобура үөрэҕэ суох киһи халайан уже куттаныан сөп. Тем более оҕо. Оҕолору кытта элбэхтик үллээбитим. Киношкола диэн лааҕырдары оҥорооччубутубут. Гынан баран, бастаан интириэһиргээн баран хадьара ылыйах курдук буолаллар кэннэ-кэннэ. Уонна ол кэнниттэн киинэҕэ астыбыт оҕо холобур суох. Оннук курдук ыарахан направление. Боевой да диэххэ съемканы тулуйар киһи элбэх, аҕыйах даже улахан дьон ыккардыгар ол иһин улахан фанаттар эрэ хаалаллар. Ол иһин көрдүүбүт үөрэхтээх да буоллун, үөрэҕэ да суох буоллун киинэҕэ хастыах киһини буллахпытына үөрэбит ахан. По призванию эрэ диэбит. Оннук эбит. А так, холобур, площадкаҕа ким-ким баар диир буоллахха, продюсертан ураты исполнительный продюсер диэн бар, улахаамы сүүрэр-көтөр киһи. Барытын булар, аҕалар, дьону таһар, тугу аһыылларый баран атыылаһан кэлэр, туох баар проблема баата кини үрдүнэн буолар. Ону үчүгэй исполнительный продюсердаах буоллаххына абыранаҕын. Кыайбат буоллаҕына, дьэ, уһаан-кэҥээн олох проблема баа буолар. Онтон режиссер-постановщик, оператор-постановщик, ити постановщиктар бардылар. Оператор-постановщик, художник-постановщик ити сүрүн айааччылар диэххэ сөп. Итилэртэн тутулуктаах киинэ элбэх буолан таххара. Режиссер, оператор диэн өйдөнөр диэн. Постановщик диэн оператор-постановщик диэн холобур барытын решениетын хайыыр киһи. Бу маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн кини көрүүтүнэн буолар буоллаҕа дии. Ол таһынан дополнительно камераҕа үлэлээччи оператор баар буолуон сөп. Или даже механик камера диэн биһиэхэ баар. Ол камераны эрэ көрөр-харайар камераны кууһан бара сылдьар киһи. Тоҕо диэн персональный камера диэн ыарахан бэйэтэ. Ол кнопка таатаҥар буолбатах, наар барытын туора хомуйуоххун наада, ыраастыаххын наада, настройкалыаххын наада. Ол сыалай инженер онон дьарыктаныан наада. Ол иһин туспа киһилээх буолар. Ол таһынан осветителлэр диэн баалар, гаферы диэн. Осветитель тойоно туспа киһи буолуон сөп, эбэтэр оператор постановщик таһынан команда гаферов буолуон сөп. Прибор бөҕө эмиэ таһаллар, хайыыллар. Эмиэ туспа художник курдук дьоннор буоллаҕа дии. Рисование светом диэн операторскай үлэ. Кэлэн камера монитору көрө-көрө бу прибору маннык тутуохха наада, бу прибору манна туруоруохха наада, кыччатыахха наада, улаатыннарыахха наада. Барыта итинник хас биирдии кадр ынырыгар турар Хаамый уһун бириэмэни ити год туруоруута ылар площадкаҕа. Онтон туруордаххына дьэ олох үчүгэй буолар. И ол турбут уокка барытын устан кэбиһиэххэ наада. Онтон смена плана буоллаҕына уже хаҥаттан уоту туруоруллар. Оннук уһун кырын туох дииллэрий өр үлэ. Так, ити таһынан художник-постановщик эмиэ решениетын оҥорор киһи улахан эмиэ ынырык трудоемкай үлэ. Особенно биһиэхэ диэ биир киһи саха киинэтигэр хаччы тиийбэт, дьон тиийбэт буолан биир киһи ынырыга элбэх дуу идэни хайыыр толорор. Дьиҥинэн ол художественный отдел диэн хаамыы улахан отдел буоллаҕа дии площадкаҕа буолуохтаах. Ол постановщик эскизтарынан сыалай хамаанда кэлэн үлэлиэхтээх. Биһиэхэ ону барытын биир киһи оҥорор холобура. Декорация да оҥорор, ол бу художнигыттан таһынан өссө реквизитор диэн баар. Ону ол художник-постановщик эппит туохтарын мылларын барытын онтон-мантан уоҕу баар гыныахтаах сүүрэн-көтөн улассын хайаан музейдары кэрийэн эбэтэр знакомыйдарынан эбэтэр интернеккэ билэрии биэрэн ону барытын көрөн-харайан оттон төптөрү тарҕатыан наада ити оннук үлэ сүүрүү-көтүү олох бу бааргын срочно срочно диэн буолар ыарахан үлэ так ону таһынан холобура гримердар бааллар художественное отделга дополнительно. площадканы угар киһи диэн баар буолуон сөп, сет-дрессер диэн английскай диэтэххэ. Ол аата ол тоже постановщик эппитинэн реквизиттар аҕалан биэрбит малларынан кадры туруоран биэрэр киһи диэн ну, расставляет, тугу декорацияны оҥорон биэрэр, эмиэ туох курдук художник курдук кэлэн монитору көрө-көрө маны кыратык хахартыахха, маны хайыахха композицияны оҥорон биэрэр. Эмиэ барытын бэлэмнээн биэриэхтээх киһи. Туспа үлэ. Эмиэ художественный отделга строителлэр диэн бааллар. Сыалай хамаанда буолуон сөп. Если декорацияны тутар наада буоллаҕына, уже эрдөннөрүйүн наадалар. Уһанар, хайыыр, барытын кыайар-хотор дьоннор. Так, художниктары бүтэрдим быһыылаахтар. Ол таһынан бутафор баар буолуон сөп. Өскөтүн туора оҥоһуллуон наада буоллаҕына, инженер-изобретатель да диэннэр бааллар. Баар буолуон сөп. Холобур, Толя Кириллин биһиэн ону маннаар задача турарыбыт. Манныгы оҥоруохха наада, оннугу оҥоруохха наада, дьэ оччоҕуна айан оҥоруон наада. Хайдах гыннахха маннык табыллыан сөбүй диэн. От задачи зависит буоллаҕа дии. Ол таһынан гримердар, эмиэ художественное отделга киириэхпин сөп. Ну, гример үөрэҕэ эмиэ интэриэһинэй, эмиэ тиийбэт, дьон тиийбэт. Ол таһынан туох парики и усы диир курдук туспа направление диэн пассатижи диир курдук. Ити эмиэ туспа идэ. Эмиэ холобура бутафорскай хаан иин оҥороллор сорохтор художниктар. Барытын хатыыр дьон буолуохтаахтар. Ол грим чааһыгар искусственный кровь иин оҥороллор холобура. Дьону маны оҥороллор элбэх холобура биһиэхэ Сергей Слепцов спецгрим оҥорор ол силиконунан ол накладка оҥорор ити Республика Z зомбилардаах киинини көрбүккүт буолуо. Итиннэ грим үлэтэ анарга элбэҕэ элбэх гриммер үлэлээбитэ. Массовканы барытын гримныахха диэтэх айа буоллаҕа, айа кэлэ буоллаҕа дии. Заранее Онно бараларыгар күн аайы эмиэ гримнаныахтарын наада буоллаҕа дии. Аха, ол грим бэлэм буолуор дылы кэтэһэн олороллор бары. Итинник от проекта тутулуктаах. Төһөннөн элбэх массовка да, төһөннөн сложно грим да тугун уһаан киирэн барар. Подготовительнай үлэтэ хасыдатын кэтэһэн олороллор. Оттон дьэ грим бэлэм буоллаҕына дьэ киирэллэр инник. Вот өссө туох ити баарый? Күндү көрөөччүлэрбит, өссө Любаҕа боппуруостаргытын биэрэ туруун, суруйаарыҥ. Оттон туох диэн ыйытаары гынабын? Холобур, бу киинэ оҥоруутугар, холобур, мин наһаа үчүгэй идеялаахпын, сюжеттаахпын, ону ким баҕарар эһиэхэ аҕалан биэриэн сөп дуо? Оннук. Оннук аҕалаллар даҕаны диэххэ. Ынырык элбэх кэлэр оннук идеялаахпын. Уһул да хабаас. Ну, идея идеянан гынан баран туох До конца сценарий имеет значение буоллаҕа дии. Туох идея идея полнай буоллаҕа дии. Но ценность имеет сценарий. Тоҕо дии ол идеяттан хайдах оҥорон таһаарарыҥ, суруйан таһаарарыҥ, сюжет оҥороруҥ туох буоллаҕа дии. Туспа дело буолар. Холобур, кумаахыга маннык детский рисунок курдук дьиэ уруһуйдаан баран замок оҥорбот не тут диэн курдук эбэтэр сценарийыҥ диэн уже инженерный чертеж курдук буолар бу манан тутуп уже үллиэххэ сөп а по эскизу по картинке үллүүр ыарахан Сценарий суруйар туспа дьоннор баар буоллахтара да оччоҕуна? Сценарист диэн буолар драматург олох тиийбэт биһиэхэ постоянно наадалаах Эмиэ ну үчүгэй драматург буоллаххына дистанционно да үлэлиэххин сөп буоллаҕа дии. Холобур, манна да буолбатах буоллаҕына по заказу гынан баран центральных этих полный буоллахтара дии выпускниктар иҥ. А так саха сиригэр сахалыы суруйар сценарист олох тиийбэт диэҕэ. Гынан баран оскуолаҕа да сразу драматург буолара ыарахан. Былыр сэбиэскэй саҕана туох буоллаҕа диэн киноустарга Хиппит-хоппут дьоннору ылаллар. Холобур, возрастной ограничениелаахтар оскуола кэнниттэн ылбат этилэр. Бу билигин ылар буоллулар. Эгиэлээх буолуохтаах эҥин диэн. Сорохтор геларын иҥин хатаан туттарбакка хатаан киирбэттэр. Холобур, программа баар департамент ыытааччы оҕолору гынан баран хатаан туттарсан киирбэттэр киин улуустарга бэлэми уһуктар. Уонна ну туох буоллаҕа дии. Киинэҕэ уопсайынан зрело киһи кэлиэхтээх. Ыарахан Туох диэн ыйыппыттар? буоллаҕа дии. Ну, факт. Вопрос? Аха, вопрос баар. Биир киинэ сценарийа төһө өр хорулларый диэбиттэр. Онто сценарийтан тутулуктаах. Иэйииҥ төһө киирэрин, төһө ыараханнык хорулларынан, сорохтор олох һылы-һыллаан хоруйуоххун сөп, олох эбэтэр аҕыйах күнүнэн да хоруйуоххун сөп. Киһититтэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Творчество диэн туох маннык точнай наука буолбатах. Ол иһин ол хайдах да булларынан иҥнэн да хаалыаххын сөп. Онтон историческай буоллаҕына материал хомуйуута эмиэ ынырык үлэ. Аһара элбэх хомуйан баран аны иҥнэн хаалыаххын сөп. Инди курдук. Туох диэн өссө вопрос баар саха сиригэр сценаристар бааллар дуо диэн оттон ити эппиэттээтиҥ дии сценаристар тиийбэттэр диэн Люба эппиэттээтэ. Аха. Бааллар гынан баран Инньэ гынан тиийбэттэр. Бу ханнык баҕарар эйгэҕэ, ханнык баҕарар идэҕэ үчүгэй специалистар олох тиийбэттэр диэн бүгүн иккис киһи эттэ. Ол иһин бу киинэ эйгэтигэр хайаан даҕаны артыыстыыр эрэ дьоннор буолбакка, суруйар, видео оҥорор, уруһуйдуур, гримин оҥорон сөптөөх. Онтон хайысхата олус киэҥ буолар буоллаҕа дии. Узкай специальность наһаа элбэх. Ону ол узкай специалист сыаналанар узкай специалист буоларга эн бу индивидуальный качеством буоллаҕа Олох бу точно мин дьылҕам диэтэххинэ эрэ онно киирэн хаалыаххын сөп. Алҕаска кэлбит киһи суох. Ну, алҕаска кэлэр буоллаххына дьылҕаҥ эрэ буолан кэлиэххин сөп. Ол иһин ну, көркүлүү буолбатах. Ону өйдүөххэ наада. Ыарахан үлэ. Хамнас да өттүнэн үксэ улахан аҥаара фрилансердар холобура. Постоянный соцпакет иҥин диэн суох. Тастан Бу аналлаах тэрилтэ Сахафильм эрэ бар. Штабпыт олох аҕыйах. Эбии штаб киллэрэр эмиэ сыалай проблема. Хатаммат да диэххэ сөп. Ол иһин элбэх специалист официальный үлэтэ суох гынан баран проект проект фрилансер буолан сылдьыллар. Оннукка бэлэм буоллаххытына психологически олох точно манна үлэлиэх ну, дьылҕам эрэ буоллаххына эрэ киинэни талыаххытын сөп. Онтон Люба, өссө онно биир хастан боппуруос халах баар. Киинэ эйгэтигэр вакансиялары ханна көрүөххэ сөбүй билигин баар дуо диэбиттэр. Бу саха сиригэр дьэ. Сайтытыгар иһин баар суруллара буолуо да вакансиялар иһин диэн. Не то чтобы вакансия, это бу Сахафильмҥа холобура вакансия суох. Хамнастааҕы үлэлиир буоллаххына. А так туох площадкаҕа наада дьоннорго оннук туохта сайт иҥ-хоох буоллаҕа дии. А так кыра кыралаан кыра үлэттэн саҕалаан площадкаҕа киирдэххинэ сразу көстөн кэлиэҕэ туохха дьоҕурдааҕыҥ. Ол иһин биирдэ эмэ биллэрии таһаарааччыбыт съемка кэмигэр көмөлөһөөччүлэр наадалар иҥин диэн Кыраттан аҕалыахха наада. Хотя бы даже рабочий дии курдук сүүрэр-көтөр уолаттар наада буолаллар күүстээх. Ону-маны перевести, увести декорация таһар иҥин. Ону-маны уһанар. Оннук киирэн хаал или ассистент оператора. Ну, ылла да ассистент оператор буолбахан буолаай. Чоннук кыра идэттэн хаҕалаан площадкаҕа киирэн бэйэҥ личный качествоҕын көрдөрдөххүнэ дьоҕургун сразу тута хабан ылыахпыт. Астыах киһи буоллаххына уонна ыйан кэрдэн биэриэх. Оҕо киинэ дьиэтигэр мечтайдыыр, онно үлэлиэн баҕарар буоллаҕына, оттон киирэн боруобаланан көрөн сөп буолаа дии. Боруобаланнаҕына эрэ биирдэ дьэ биллэр буоллаҕа да. Миэхэ Өссө биир хороҕор ыйытыы оннук баар. кэлэллэр. Биир полнометражнай киинэ мультик сценарийын суруйбут киһиэхэ гонорар төлөнөр дуо диэн. Хас буолуой диэбиттэр. Гонорар чааһа барыта индивидуальный. Специалист туоҕуттан уровеньтан көрөн буоллаҕа дьэ. Онно оннук үрдүктүк кыанылар специалист бэйэтэ бэйэтигэр гонорар хайыр ананар. Мин баччаҕа үлэлиибин диэн. Ону элбин ханнык кулахтарын сөбүлэһэллэр хуохтаһу. Хайдах кэпсэтэргиттэн. Чэ, Люба, бу киинэ эйгэтиттэн аан дойдуга биир хаамай отон хамнастаах ити киинэ эйгэтигэр хаамай апогейбыт ата Голливуд буолар буоллаҕа дии. Кинилэр аан дойдуну халайан, тутан олорор буоллахтара дии. Хас биирдии киһи киинэ көрөрүн, сылдьарын наһаа сөбүлүүр. Ол иһин биһиги эмиэ сахабыт диэн оннукка талаһар буоллахпыт да. Голливуд куту буолуохпут ыраах, конечно. Саха киинэтэ олох суола туспа диэх диэххэ Индустрия да диэр кыах суох тоҕо диэн аҕыйах киһи ну делаем невозможное буоллаҕа дии. По всем правилам манна киинэ уһулуохтааты буоллаҕа дии. Туох да условия да туох да хаччы да туох да суох. Ону оннук Голливуд курдук пут диир кыах суох. Оттон аһаа, кырдьык оттон баһаҕа иһиригэр аҕыйах да киинэ оҥоһуллар да буоллар, аан дойду үрдүнэн билэллэр, элбэх наҕарааданы ылаллар. Ол иһин сахаларга бу киинэ эйгэтэ бэйэтэ туора бэйэтин чопчу суолун-ииһин булан, оттон аан дойду аренатыгар тахсыа дии саныыбыт уонна Бу сахалартан хайаан даҕаны, хаһан даҕаны ким эбит да Оскар ылыа диэммит наһаа күүтэбит, кэтэһэбит. Оннук Тигэн Оскар диэн ол хаамый муҥутуур чыпчаал буолбатах дьиҥинэн. Америка иһинээҕи конкурс буолаат просто распиаренный. Онно баралги. Ага. А так улахан площадкалар Канны, Венеция, Индия курдук дьиҥинэн. Оччоҕуна оҕо бу киинэ эйгэтин интэриэһиргиир, итиннэ талаһар буоллаҕына хайаан даҕаны боруобалаатын уонна бэйэтин көрдөрөн эмиэ профессионал. Бу Люба эппитин курдук олох элбэх үчүгэй профессионаллар киирбэттэр, онон биһиги инники кэскиллэрбит оттон ону хайаан даҕаны ылыахтара, хайдыахтара уонна бу киинэ эйгэтэ саха сиригэр өссө да хайдыа диэн олус эрэнэбит. Ити Люба беседаҥ иһин улаханнык махтанабыт. Билигин аныгыскыга эмиэ хаһан эбит көрсүөхпүт диэххэ улахан махтал буоллун Люба. Аны билигин үһүс спикербытын киллэриэхпит. Пока. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин үһүс спикербыт Саха сиригэр хайдах хайда турарый уонна бу тоҕо кэскиллээх идэ буоларын туһунан In Якутия In Якутия салайааччыта Михаил Местников оттон кэпсиэҕэ билигин холбуом даҕаны пока көрбөккө олоробун. Михаил истэр буоллаххытына миэхэ запроста ыытын. Бу туризм эйгэтин туһунан Арсен Томскай эмиэ олус үчүгэйдик суруйар уонна бэйэтэ наһаа үчүгэй санааларын бу кинигэтигэр үллэстэр. Ол туһунан эмиэ көрөөрүн. Так, Михаил, Михаил Местников, хомойуох иһин бу булбакка олоробун. Так. Билигин өссө биирдэ холбоон көрүөхпүт. Элбэх киһи киирэр буолан. Чэ, пока Михаил киириэр диэри биһиги төрдүс спикербытын оччоҕуна кытары кэпсэтэ олоруоххайыҥ. Бу урбаан темата билиҥҥи кэмҥэ олус нууччалыы эттэххэ моднай уонна бары урбаанньыт буоларга талаһаллар, оҕолорун онно онно үөрэтэр. Туох билигин оннук үөрэхтэр элбээтилэр уонна ол туһунан бу тоҕо оҕону урбаанньыт гынарга иитиэхпитин сөбүй уонна бу Урбаан тоҕо бу кэскиллээх идэлэртэн биирдэстэрэ буоларын туһунан биһиэхэ кэлэр ыалдьыппыт Семен Посельскай кэпсиэҕэ. Кини бэйэтэ эргиэн диэн бизнес Драба Семен бэйэтэ эргиэн диэн бизнес оонньуу тэрийээччитэ, элбэх курстары, уонна үөрэхтэри салайар. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон иккиэн иһиллэр, хаҥабыт иһиллэр, Семен көстөр буоллаҕына, баһаалыста комментарийга суруйуҥ. Үтүө күнүнэн Билигин күндү көрөөччүлэр. урбаан туһунан наһаа үчүгэй, оттон интэриэһинэй эмиэ бэсиэдэ истиэхпит. Өссө төгүл үтүө сарсыарда буоллун, оннуттан бу Бичик национальнай кинигэ таһаарыытын тэрилтэтин бу улахан тэрээһиҥҥитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан эһиэхэ баҕарыам этэ элбэх ааҕааччылары уоннаттан саҥа интэриэһинэй хайысхалары сырдатаргытыгар. Оннуттан бу бүгүн кэпсэтэр темабыт оҕону проектный үлэҕэ угуйуу буолар. Онон бу проектнай үлэ үрдүнэн хайдах биһиги урбаан эйгэтигэр оҕону чугаһатабытый диэн. Ата бастатан туран хас биирдии төрөппүт оҕотугар компетенция диэн өйдөбүлү болҕойон көрүөн наада. Ол эбэтэр кини сатабылыгар туох бастакы саҕаттар баалларый диэн. Дьэ онно буллаҕына дьэ үгүс төрөппүт сыыһа тоҕо этэргэ хас биирдии төрөппүт ата оҕотугар үчүгэйи баҕарар буоллаҕа дии. Ол үчүгэйи баҕарар туһуттан кини Саҥа сонун тахсыбыт кружок хайысхаларыгар дэлби суруттарар, оҕо булаанта сылдьар-сылдьар уонна оттон маннык түмүктээх буолар. Оҕо холобур сылдьар эрээри барытыгар орто баай көрдөрүүлээх буолуон сөп. Сорох оҕо булаана сылдьан баран бүтэр уһугар тиийэн хайаан биэр, быраҕан биэр, ыһыктан биэр. Эбэтэр былаана үсүһүнэн бу оҕо былаана бу кружоктан оттон аккаастанар түгэн эмиэ баар буолуон сөп. Дьэ бу маннык түгэҥҥэ хайдах гынабытый диэн. Бастатан туран биһиги оҕобутун эбии үөрэхтээһин программатыгар уһуктарыахпытын кини туохха интэриэстээҕин билиэхпитин наада. Ол эбэтэр биһиэхэ оттон бу ырыынак эйгэтигэр атылааччы уонна атылаһааччы кирдиэр потребность өйдөбүл баар дии. Онон оҕоҕо уонна дии бу программа кирдиэр эмиэ туох диэн баар буолуохтаах? Интерес диэн. Оҕо дуоһуйууну туохтан ыларый диэн. Дьэ бу манна була биһиги наһаа үчүгэй таблица көрдөрүөхпүн баарабын эһиэхэ. Ол курдук былааны биһи лиискэ оҕоҕо тэтэрээт лииһигэр толотторон көрөбүн. Дьэ бу бастакы квадратка була биһиги туох диэн оһуруйабыт. Мин тугу сатыыбыный диэн. Мин тугу сатыыбын диэн боппуруоска кини бу миэхэ дуоһуйуу биэрэр дуу диэн боппуруостан сиэттэрэн суруйар. Ол эбэтэр мин тугу сатыыбын, холобур уруһуйдуубун, уруһуйдуурбуттан наһаа үчүгэй дуоһуйуу уонна настроение ылабын диэн оҕо холобур маны иһиллибитэ. Бу таратабыллаах мин тугу сатаабаппыный диэн. Ол эбэтэр мин ханнык дьарыктан дуоһуйуу ылбаппыный диэн. Ол эбэтэр ким эрэ иһит сууйарын сөбүлээбэт, ким эрэ математика уруогун толорорун сөбүлээбэт. Дьэ, ол курдук бу өрүттэрбитин манна суруйабыт, оҕо суруйар. Салгыы була аллара икки квадрат хааллар. Үһүс квадратка буллаҕына мин үтүө өрүттэрим диэн. Ол аата мин киһи быһыытынан туох үтүө өрүттэрдээхпин диэн оҕо бэйэтин сыаналаан көрүөн наада. Дьэ бу буллаҕына уолаттарга арый туох оҕус буолар сөп, ыарахан оҕус. Уол киһиэхэ туох диэн баар. Уол оҕо сатаабатаҕа суох диэн өйдөбүл баар. Сөп, ол иһин булан кини бу өттүн олох наһаа үчүгэйдик барытын сатыыбын диэн суруйар, маннык үчүгэй хаачыстыбалардаахпын диэн суруйар. Ол баран була төрдүс квадраппытыгар манна мин мөкү өрүттэрим диэн баар. Ол аата миэхэ туох ханнык мөкү өрүттэр баалларый диэҥҥэ дьэ кини мин сатаабатаҕым манна мөкү өрүттэрим диэн суох диэн бу өттүн наада олорор. Антон кыыс оҕо була арый туох оҕус. Это бэйэтин арый сыаналыыр, нууччалыы тэхэ самокритичнай буолар дии. Ол иһин дьэ кини туох сатаабат өрүттэрин, туох мөкү өрүттэрдээн барытын суруйар, уонна бу тиэрһитэ суруйбат. Ол иһин булаан бу мантан сиэттэрэммит була биһи туох диэн өйдөбүлгэ кэлэбит сөп. Кыыс уонна уол оҕо көрүүтэ тус-туһунан буолар. Ол эбэтэр ийэ даҕаны, аҕа даҕаны көрүүтэ тус-туһунан буолар. Ол иһин булаана бу өрүттэр сөп түбэспэттэриттэн биһиэхэ потребность диэн өйдөбүлгэ кэлэн кэлбэппит сөп. Ол иһин бу түгэҥҥэ биһиэхэ мөккүөр үөскүүр, конфликт тахсар, эбэтэр этэргэ дылы интэриэстэр сөп түбэспэт өйдөбүллэр эмиэ кэлиэн сөп. Дьэ ол иһин була биһи оҕону хайдах манна көмөлөһүөхтээхпитий диэн сөп. Ол эбэтэр биһи бастатан туран бу өрүттэргэ маҥнай болҕомтону уурабыт, оҕо маҥнай бу өрүттэрин туһанан бэйэтин лидерскэй позицияҕа таһаарыахтаах. Ол эбэтэр мин сатаан уруһуйдуур буоллахпына бу оҕону уруһуй кружогар суруттаран кини бэйэтин талаанын арыйдаҕына, сатаан уруһуйдаабат оҕолорго Кини уже кылааһыгар бэйэтин лидерскэй позициятын көрдөрөн, Дьоҥҥо болҕомто тардар, уонна дьон кыһалҕатын быһаарар киһи буолуохтаах. Урбаан өттүттэн ылар буоллахпытына сөп. Онтон лидерскэй позиция өттүттэн ылар буоллахпытына, бу кылааспытыгар холобур сатаан уруһуйдаабат оҕо элбэх, арай бу оҕо наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур, ол иһин кини бииргэ үөрэнэр оҕолоругартан социальнай ситимҥэ аватар да уруһуйдаан көрүөн сөп. Ол аата кини бу бэйэтин эйгэтигэр лидер быһыытынан тахсарыгар биһиги эйгэ оҥорон биэриэхтээхпит төрөппүт быһыытынан сөп. Дьэ оттон бу өрүттэрбитин була хайдах суох гынабытый диэн сөп. Дьэ ити саамай больной вопрос кэллэ. Ол курдук хатаан ыллаабат киһини ыллата сатыыбыт, сатаан математиканы уһаттаабат оҕону репетиторга үөрэн да хара уута тоҕооһуннаах ыйым буолуон сөп. Дьэ ити сыыһа. Тоҕо этэргэ хайдах даҕаны оҕоҕо даҕаны улахан да киһиэхэ оҕоҕо биһи хайдах да баар гынар кыахпыт суох. Манна дьэ ханнык даҕаны квалификацияны үрдэтэр, эбии үөрэхтээһин программата абыраабат. Тоҕо этэргэ киһи киһиттэн үөрэнэр диэн сахалыы өйдөбүлгэ биһи арыый чугаһыахтаахпыт. Сөп, ол аата оҕо оҕоттон үөрэниэхтээх. Ол эбэтэр мин бу оҕо вопрос туруоруохтаах бэйэтигэр проектнай үлэтигэр туох диэн алгоритм диэн өйдөбүл баар. Сөп, тоҕо ыйытыы алгоритма диэн. Ол аата мин тоҕо маны сатаабаппыный диэн. Дьэ мин тоҕо сатаан ыллаабаппыный диэн. Сөп, уонна мин тулалыыр эйгэбэр ким ыллыырый диэн. Ол аата мин ол ыллыыр киһини кытта хайыахтаах эбиппиний? Алтыһыыга тахсыахтаахпын. Нууччалыы эттэххэ интеграция диэн, коммуникация. Ол аата мин алтыһыыга тахсаммын бу оҕону кытта кини киниттэн көрөммүн мин ыллыырга үөрэниэхпин сөп. Эбэтэр миэхэ кини ырыаны хайдах толорорго, ырыа эйгэтигэр чугаһатан биэриэн сөп. Ол эбэтэр дьэ мин кинини кытта хайдах интеграцияҕа тахсыахтаахпын диэн сөп. Мин бэйэм сатабылбынан киниэхэ тугу эрэ биэриэхтээхпин, уонна бэйэм сатаабаппын, кини сатабылтан төттөрү ылыахтаахпын диэн. Дьэ бу мантыйбыт буола биһини хахалыы эргиэн диэн ааттанар сөп. Онтон нууччалыы тылыттан таһаатахпытына именно бизнес-отношения диэн буола була. Ол иһин бу хамсааһыммытын биһиги 2016 сыллаахха эргиэн диэн ааттаабыппыт. Сөп, ол аата биһиги олохпут тухары эргиэн барар, именно эргиэн сатабылтан хаҕылыныахтаах диэн. Ол иһин бу бүгүн оҕолорго Уонна төрөппүттэргэ ити санааны тиэрдиэхпитин баҕарабын. Сөп, ол аата мин тугу сатыыбыный диэн боппуруоста турарым бэйэҕитигэр, бу сатабылбынан мин кимиэхэ сабыдыаллыыбыный диэн тулалыыр эйгэҕэ. Ол аата тулалыыр эйгэ диэн биһиэхэ окружающая среда, это наш первый маркетинговый рынок диэн. Ол аата бу мин тулалыыр эйгэм миэхэ мин маркетинговый рыногым буолар диэн. Ол аата эн дьиэ кэргэниҥ, Эн бииргэ үөрэнэр оҕолоруҥ, оскуолаҥ, төрөөбүт нэһилиэгин эйиэхэ бу тулалыыр эйгэ буолуохтаах. Дьэ ол тулалыыр эйгэ эн бэйэҥ туох сатабылгынан сабыдыаллаан кэлиэхтээххиний диэн боппуруоска турабыт сөп. Оннуттан бу тулалыыр эйгэттэн мин хайдах бэйэбин сатаабат өрүттэрбин, мөкү өрүттэрбин толорунан ылабыный диэн. Ол иһин быыллаана бу бастатан туран предпринимательство Эйгэтэ диэн аҥаардас оҕоҕо хаччыны оҥорууну эрэ кэпсээбэппит ээ. Ити сыыһа өйдүүллэр, сорох төрөппүттэр була туох дии саныыллар. Дьэ бу эргиэн хамсааһын оҕону хаччы оҥорорго үөрэтэр. Бастатан туран биһи оҕону атын киһини кытта сөпкө алтыһарга үөрэтэбит сөп. Сөптөөх алтыһыыга өрүттэри көрөргө уонна бу бэйэбиттэн тугу утары биэриэхпин сөбүй диэн боппуруоска таһаарабыт. Ол аата биһиэхэ былааны саамай главный ресурса хаччы буолбатах. Хаччы диэн этэргэ дылы көннөрү кумааҕы биһиэхэ. Бу кумааҕы буолла биһиэхэ туох өйдөбүллээх? Бу кумааҕы биһиги сатабылбыт таһынын, таһымын мээрэйдиир кээмэй буолуохтаах. Ол аата единица измерения диэн. Ол аата мин сатабылым үрдүк көрдөрүүлээх, дьоҥҥо туһалаах буоллаҕына, дьон элбэх кумааҕыны миэхэ биэрэр. Ол аата сыанабылы туруорар диэн буолар сөп. Ол иһин була оҕо бастаан туран бэйэтин сатабылын сөпкө туруорарга сыанатын быһаарарга үөрэниэхтээх диэн бу үөрэҕи ыытабыт. Ол иһин былаана этэргэ дылы оҕо бу толкуйу уларыйдаҕына кини бэйэтин сайыннарарга, уонна бу сайыннаран баран хайдах дьоҥҥо алтыһыыга таһаарарга, уонна бу сатабылбынан мин хайдах проект оҥоробунуй диэн өйдөбүлгэ ити иккис таһым буолар. Сөп, ол аата биһи бастакы таһыммыт диэн оҕо бэйэтин компетенциятын быһаарыахтаах. Мин кимминий диэн боппуруоска сөп. Иккиһинэн буллаҕына, мин кимиэхэ сабыдыаллыыбыный диэн. Ол аата тулалыыр эйгэтигэр алтыһар дьонун көрдө, Дьэ, бу алтыһарбытыгар былаан икки ардыбытыгар именно предметом взаимодействия являются не деньги, а именно проект диэн. Ол аата мин туох проектаах буолуохтаахпыный? Бу сатабылым хайдах проекка кубулуйарый диэн боппуруоска үлэлиэхтээхпит. Ол аата мин сатаан уруһуйдуур буоллахпына, мин проегым туох буолуон сөбүй? Мин оскуолаҕа фотостудия арыйыахпын сөп. Эбэтэр былааны мин эскиз, авторский эскиз оҥорон бараммын, дьэ бу Бичик компанияҕа атылыахпын сөп. Ол аата мин Бичик компаниятыгар алтыһар тугум туох буоллай? Эттигим проект буолла. Ол аата бу туох диэн түмүккэ аҕаларый? Биһиги аныгы билиҥҥи кэмҥэ буллаҕына бэйэбит сатабылбытын буолбакка, биһиги бэйэбит проекпытын атылыахтаахпыт диэн таһымҥа таһаарарга үлэлиибит сөп оҕону. Ол аата этэргэ дылы судургутук мин сатабылбынан сатабылбын арыйдахпын миигин инструмент сотрудник курдук көрүөхтаахтар, миигин партнер курдук көрүөхтаахтар диэн. Холобур, икки ситуацияны ылан көрүөххэ. Дьэ бу үчүгэйдик уруһуйдуур 14 саастаах сэттис кылаас оҕото Бичик компанияҕа, Бичик тэрилтэҕэ этиилээх тахсыах сөп. Миигин баһаалыста үлэҕэ ылын, мин уруһуйдуубун диэн. Оччотугар былааны бу тэрилтэ салайааччыта кинини хайдах курдук көрөрүй? Объект курдук көрөр. Ол аата эн оҕоҕун, опытын суох. Өссө даҕаны үлэһит буоларын эрдэ диэн ити хүнньүнэн көрөн кэбистэ. Онтон өскөтүн иккис өрүтү ылан көрөбүт. Дьэ бу үөрэнээччи буоллаан бэйэтэ Бичик тэрилтэ сайтын, Инстаграм сирэйин киирэн көрдө уонна билиҥҥи үйэҕэ туох тиийбэт продукцияны оҥоруохха сөбүй диэн боппуруоска кини проект суруйда бэйэтин сатабылын таһымынан. Ол аата эһиэхэ сахалыы комикс кинигэтэ суох эбит, ол иһин мин бу комикс кинигэтэ проект оҥордум диэн кэллэҕинэ, уже Бичик салалтата кинини атыннык көрөр. Ол эбэтэр уже партнерскай таһымҥа бардыбыт уонна кэпсэтэр өрүппүт оҕо сатабыла буолбатах, оҕо сатабылынан оҥоһуллубут проект буолар. Дьэ бу проект тула дьэ кэпсэтэр буоллахпытына уже этэргэ дылы маарыҥҥы опыта суох, сааһын кыра диэн өйдөбүллэр суох буолаллар, тоҕо этэргэ кэпсэтэр өрүттэрбит именно маркетинг эйгэтигэр таһымыгар тахсаллар. Ол аата эн бу проеккын дьоҥҥо көрдөрбүтүҥ дуо, чинчийбитиҥ дуо? Уоннаттан этэргэ дылы хас киһи сэргээтэ диэн боппуруостар үөскээбиттэрэ уже этэргэ дылы маркетинговай чинчийии таһымыгар тахсыбыт. Ол аата оҕо салгыы тахсыахтаах таһыма киниэнэ чинчийэр үлэҕэ тахсыы буолар. Ол иһин былааны биһиги бу программабытын була проектнай деятельность диэн ааттыыбыт. Онон этэргэ дылы билигин 2016 сылтан саҕалаан Саха сирин барытын республикатын кэрийэн оскуолаларга учууталларга курстары ыытабыт аналлаах бу кылаас таһынааҕы үлэни оҕо проектнай үлэтигэр хайдах кубулутабытый уонна бу проектнай үлэҕэ оҕо хайдах эйгэни үөскэтэбитий диэҥҥэ сөп. Манна аҥаардас оттон учууталга эрэ биһи сөҥнүү уохтаахпыт. Этэргэ манна саамай главнай киһибит продюсербыт, оҕону салайар киһи төрөппүт буолар. Ол аата төрөппүт этэргэ дылы оҕону эн маннык буолуохтааххын диэн вопрос траектория диэн, ол аата хайысха биэрбэккэ эрэ оҕо эйгэтигэр хааччыйыы оҥоруохтаахпыт. Ол аата оҕом толору сайдарыгар мин туох эйгэни үөскэтиэхтээхпиний диэн. Ол эйгэни үөскэтии диэн буоллара обязательно хаччы боппуруоһа туруохтаах. Ол аата холобур мин оҕом хатаан уруһуйдуур була киниэхэ дьоҕурун сайыннарарбар хайдах эйгэни үөскэтэбиний? Ол аата бөһүөлэкпитигэр хатаан уруһуйдуур дьоҕурдаах олохтоохтортон, учууталлартан эбэтэр бу билэр дьоммун кытта алтыһыннаран этэргэ дылы көрүһүннэрдэхпинэ даҕаны дьэ бу саамай улахан туох буолар, көмө буолар. То этэргэ бу оҕо хайысхатыгар сөптөөх киһини кытта булуһуннардыбыт эрэ интеграция алтыһыы барда, этэргэ дылы бу оҕо сайдан киирэн барар. Оттон бу ити талааннаах дьоннорбутун да санаан көрөн, холобур, хайдах ырыаһыт буолбуккунуй, хайдах музыкант буолбуккунуй диэтэххинэ этэллэр дии, ким эрэ убайым дуу, таайым дуу гитара аҕалбыта, ити уже интеграция тахсыы буолла. Эбэтэр соседым үөрэппитэ, бииргэ олорор ыалым, учууталым көрдөрбүтэ диэн. Именно бу эйгэни тэрийии диэн бу маны төрөппүт өйдүөхтээх сөп. Уонна эттэн этэргэ дылы учуутал өттүттэн туох ирдэнэрий? Учуутал өттүттэн этэргэ дылы Оҕо проектнай үлэтэ сайдарыгар былаан оҥороһун. Ол аата ый ый кэрчиктэринэн холобур былааннааһын. Дьэ бу билигин алтынньы ый буолан эрэр. Алтынньы ыйга биһиги тугу гыныахтаахпытый диэн боппуруоска оҕону кытта бииргэ былаанныахтаахпыт. Ол аата бу манна учуутал өттүттэн эмиэ сыыһа-халты тахсааччы, ол эбэтэр эмиэ учуутал эмиэ төрөппүт курдук оҕо үчүгэйи баҕарар. Ол иһин былаана оҕоҕо бу наада эбит, оҕоҕо бу бассыа диэн былаанныыр, проект оҥорор, программа оҥорор, оҕо булан тириһиргээбэт. Тоҕо? Тоҕо этэргэ биһи куруук оҕоттон ыйыппаппыт ээ, эн тугу баҕараҕыный диэн. Наар бэйэбит киниэхэ сөп түбэһэр диэн сөҥнөөһүн бэрээдэгинэн баран хаалар. Ол иһин этэргэ дылы биһиги оҕону кытта сирэй-сирэйгэ көрсөн олорон бастакы уруокка кэпсэтиэххэйин. Дьэ, оҕолор, биһиги бу ыйга тугу былаанныыбытый диэн. Дьэ онно былаан этэргэ дылы оҕо эппит этиитинэн этиитин учуутал этэргэ дылы программатын кытта силбэһиннэрии интеграция барыахтаах. Онто этэргэ дылы туох диэбит курдук. Простой холобур аҕалыам сөп. Судургутук өйдүүр гына. Дьэ бу хас биирдии ыалга хаамай этэргэ дылы больной вопрос диэн баар. Сытыытык турар вопрос. Бүгүн киэһэ тугу иһиибитий диэн. Эбэтэр күнүс тугу иһиэххитин баҕараатый диэн. Дьэ бу билигин субуота күн как раз ийэлэргэ сыһыаран маннык боппуруос туруорабыт. Эһи дьиэлээхтэргититтэн ыйытан көрүҥ. Бүгүн тугу сиибитий диэтэххитинэ, оҕо пулатиаҕа KFC курдук куурусса иһиэхпин баҕарабын диэ, паапаҕа буолла шашлык иһиэн баҕарара буолуо, плов. Дьонно булаан эһиги холодильниккыт санныгар арыйан көрөҕүт, плов туга продуктата даҕаны шашлык да гиэнэ суох ол иһин чэ талбыккытын көрдьөөмөн лапса эттээх лапса буһарыахпыт диигит. Дьэ оччотугар булаана Дьоҥҥутун кытта туох таҕыстай конфликт взглядов диэн. Улаата холобур эһи боппуруос ыйыппыккытыгар тугу баҕараҕытый диэн боппуруоскутугар кыайан кинилэр эппит этиилэригэр кыайан утары эйгэ кыайан тэрийбэт буоллаххытына оҕолоргут аны кэргэҥҥит этиэ оччо тоҕо ыйыппыккыный диэн. Вот. Ол иһин былаана бу түгэҥҥэ хайдах гыныахпытын сөбүй? Биһиги былаа этиэхпитин сөп. Дьэ эрэ күндү дьиэлээхтэр, оҕолоор, кэргэним, тугу иһиэххитин баҕараатый бүгүн диэн сөп. Биһиэхэ лапса баар, рис баар уонна туох диэки көрдүк, хортуоппуй баар диэн. Вот, ол аата биһиги ресурсаны көрдөрдүбүт сөп, уонна дьэ мантан тугу оҥоробутуй диэн. Оччоҕуна оҕоҕут этиэ, ээ, давай картошка фрита иһиэххэ диэ. Кэргэҥҥин пулаат ийэ, эй, макароны по-флотски оҥоруохха диэн. Ол аата этэргэ дылы эһиги боппуруоһу ресурс баар табыллар ресурсаны кытта боппуруоһу сөпкө турардаххытына, дьоҥҥут ол ресурсаттан туох тахсыахтааҕын этэргэ дылы этии биэриэхтэрэ. Оччотугар буллаҕына этэргэ дылы бэҕэһээҥҥи хортуоска курдук буолбакка, оҕоҕут астаабыт картошка фрита тахсыа. Бэҕэһээ иллэрээ күннээҕи макарон буолбакка, кэргэҥҥит ютубка көрбүт этэргэ дылы фирменнэй рецебинэн холобур макароны по-флотски буолан тахсыан сөп. Ол иһин холобур учуутал эмиэ бу түгэҥҥэ ити алгоритм хүнньүнэн холобур оҕолорго боппуруос туруоруон сөп. Дьэ оҕолор Биһиги бу октябрь ыйга пандемия кэмигэр хайдах проектнай үлэбитин оҥоробут диэн. Дьэ, ону этиэхпит. Биһиэхэ былаана олбуор таһыттан тахсар көҥүллэммэт, оскуолаҕа сылдьар көҥүллэммэт. Онон дьэ хайдах оҥоробутуй диэтэххитинэ ити условиятын, ресурсатын көрдөрдүгүт. Оҕо булла этиэҕэ. А давай олбуор иһэр челлендж ыытабыт дуо диэн. Мин олбуорум иһигэр туох интэриэһинэй э, кимиэхэ да суох материаллар бааллар эбитий диэн. Дьэ, оччотугар бу олбуор иһигэр оҕолор кырдьыы барыахтара. А бастакы оҕо тиэҕэ мин олбуорум иһигэр а, дөлүһүөн үүнэр эбит, иккис оҕо тиэҕэ биһиэхэ малина баар диэн. Ол эбэтэр ол малина хэбирдэҕин, ол дөлүһүөн хэбирдэҕин дьэ биһи үөрэт как объект ресурс үөрэтэн киирэн бардыбыт. Ол аата бу витамин туох витаминнэрдээҕий, туохха туттуохха сөбүй дьэ уонна бу малина хэбирдэҕиттэн биһи тугу оҥоруохпутун сөбүй диэн. Дьэ манна буолла биир оҕо тиэҕэ, массыынаҕа ароматизаторда оҥоруохха диэҕэ, ким эрэ шоколадта оҥоруохха, ким эрэ кэмпиэттэ оҥоруохха диэн. Ол аата биһи оҕону проектнай үлэ траекторията таһаараммыт, уже этэргэ дылы алгоритм биэрдибит. Салгыы оҕо бэйэтин туруорбут былаанынан учуутал опыта уонна учуутал программата маннык ФГОС киэнин кытта силбэһиннэрэн биир наһаа үчүгэй программа тахсан кэлиэхтээх. Оччоҕуна этэргэ дылы учуутал да үлэтэ чэпчиир уонна оҕо этэргэ дылы прямой көнө интэриэһэ арыллан киирэн баран буллаа дии. Бу түгэҥҥэ булан онтон биһиэхэ төрөппүт диэн оттон эмиэ этэргэ дылы кыр өстөөх эбэтэр саамай үчүгэй доҕор буолан хаалар. Тоҕо этэргэ учуутал уонна оҕо куруук наар бииргэ алтыһа сылдьаллар. Куруук 24 час төрөппүт былаана үлэтин кэнниттэн биирдэ кэлэр буллаа дии. Дьэ бу түгэҥҥэ былаана этэргэ дылы вопрос үскүөҕэ. Дьэ бу оҕобут биһиэнэ куоракка шаг будущее кыттар буолла, проезд төлүөххэ наада уонна тугу эрэ ылыахха наада, маннык расходный материал диэбиккитигэр төрөппүт сразу хайыырый хаччытыгар хуоттаан таһаарар. Так, куоракка дылы кэлэ-бара 5000, хонуон наада, олороругар, аны бу докладын стендин оҥорор где-то 8000 тыган таҕыста. Аны мин ийэ быһыытынан маннык көрүөхпүн сөп. 8000 мин тугу ылыахпын сөбүй? Кыһыҥҥы курка уонна бачыҥка ылан биэриэхпин сөп диэн киниэхэ сөп. Ол иһин булан һуох, хаччы һуох диэн аккаастаан бистибит. На самом деле хаччы баар хаһан баҕарар сөп, просто туох диэн өйдөбүл баар. Точка потребности диэн. Ол аата төрөппүт бу ситуация холобур мин оҕобор туох ожидаемый результат, туох түмүк кэлэри диэни кини кыайан көрбөтөҕүнэ, кини аккаастаан биэрэр. Ол иһин буоллаҕына, бастан туран төрөппүт оҕотун, оҕотугар потенциалы, ожидаемый результат көрөрүн туһуттан биһиги төрөппүтү эмиэ бу процесска кыттааччы быһыытынан киллэриэххэ диэн. Ол эбэтэр оҕо, төрөппүт учуутал үһүөн бу проектнай үлэҕэ тэҥҥэ кыттыһан, хас биирдии бэйэбит тус-туспа оруолу ыллахпытына этэргэ дылы, төрөппүт оҕото бу маннык сайдан, бу кини идэтигэр наадалаах эбит диэн көрдөҕүнэ, ол кыһыҥҥы куурка ылыахтаах харчытын оттон этэргэ дылы һымыһаҕын быһа тыттаран туран оҕотун ыытыан сөп. Ол иһин буолан холобур ити именно оҕо бэйэтин проектнай үлэтин учууталга уонна төрөппүккэ инвестордар курдук көрөн кинилэргэ дакаастыы үөрэниэхтээх. Ол иһин була биһи кылаас аайы холобур бу бизнес оонньууну ыытарбытыгар проектнай үлэ экспертэринэн төрөппүттэри ыҥырабыт. Ол аата төрөппүт былаана саамай өттө этэргэ дылы скептик киһи диэн сөп. Оҕоҕо итэҕэйбэт киһи, тоҕо этэргэ оҕо туох баар мөттөөх, үчүгэй өрүттэрин барытын билэр, ол иһин холобур этиэн сөп. Оскуолаҕа фотостудия арыйар эһиэхэ кыаллыбат диэҕэ. Тоҕо этэргэ биһи нэһилиэкпитигэр 300 эрэ киһи олорор диэҕэ. Дьэ ол иһин оҕо сүрүн сыала-соруга тугуй? Кини чинчийэр үлэтин ыытан төрөппүккэ дакаастыахтаах. Дьэ бу чахчы 300 киһиэхэ мин хайдах фотостудия ханнык өҥөлөрүн оҥоруохпун сөбүй диэн. Ол иһин бастан туран оҕо проектнай үлэтин төрөппүккэ көмүскүү үөрэниэхтээх. Оччоҕуна былааны кини этэргэ дылы Туох диэн өйдөбүлгэ тахсыахсаах. Бу бизнес эйгэтигэр именно точка безубыточности уонна антикризисный план диэн баар. Ол эбэтэр проект табыллыбат түгэнигэр мин хайа туох өрүттэри көрүөхтээхпиний диэн. Ол иһин буллаҕына биһиги оҕо этэргэ дылы эмоционально позитивнай көрүүтүн арый сиргэ түһэрэн биэриэхтээхпит. Холобур, Биһиэхэ улуус таһымыгар ыытыллар, оскуола иһигэр ыытыллар таһым тэрээһиннэргэ оҕону куруук хайгыыбыт дии, кини сайыннын эрэ диэн. Онтон дьэ бу финальный республиканский этап диэҥҥэ кэллэхтэринэ оҕону дьэ үчүгэйдик сиргэ түһэрэллэр. Холобур, эн проегын онтугута итэҕэс, мантыгыта табыллыбатах диэтэхтэринэ оҕо наһаа хомойор уонна тэйэ аалар. Холобур, бу үлэттэн. Ол иһин оҕо тэйбэт туһугар биһи кинини Аһаа, кинини бастатан туран төрөппүт сиргэ түһэриэхтээх, приземляйдыахтаах. Ол аата кини холобур өскөтүн грант ылбатаххына хайдах проеккын оҥороҕунуй диэн боппуруоска эппиэттэн хаалаатаҕына киниэхэ антикризисный план уонна точка безубыточности диэн өйдөбүллэр проегар киирдэхтэринэ кини хайа баҕарар ситуацияҕа проега хайа диэки салайыллыахтааҕын хайдах сайдыахтааҕын көрдөрө үөрэнэр. Оччоҕуна була дьэ кини этэргэ дылы хайа баҕарар эксперка дьиҥ хартыынаны көрдөрөргө үөрэниэхтээх. Ол иһин була биһи ити оҕону бастан туран ити таһымҥа таһаара сатыыбыт. Так, уонна ити таблицаны ыйыппыккыт Хомойуох иһин Инстаграмы үчүгүйдүк көстүбэт, аны буллаҕына туох диэн, билим манна улахан оҕустук суруйуом. Бу маннык таблицанан киһи хаһан хаһан баҕарар кимиэхэ баҕарар оҥоруон сөп. Тоҕо этэргэ хааччах диэн суох. Бастакы да кылаас оҕотугар, даже бу дьиэҕэ тиһигитигэр, дьиэ кэргэҥҥит иһигэр дьээбэҕэ оҥорон көрүөххүнэ сөп. Бу мин сатыыбын диэн, что я умею диэн, манна буолла что я не умею диэн, мин тугу сатаабаппыный диэн. Манна сүрүн индикаторынан буолан мин бу ханнык өрүттэн дуоһуйуу, удовольствие ылабыный диэн, уонна ханнык өрүттэн дуоһуйуу, удовольствие ылбаппыный диэн. Бу була мои положительные качества диэн, мои отрицательные качества диэн. Ол аата этэргэ дылы биһи бэйэбитин бастатан туран сыаналыы үөрэниэхтээхпит. Сыаналыы үөрэннэхпитинэ эрэ биһиги алтыһар дьоммутугар ханнык этэргэ дылы хайдах подход, ханнык уголтан кэпсэтии таһаарарбытыгар өйдөбүлү билиэхтээхпит сөп. Онон этэргэ дылы киһи бастатан туран бэйэтин сатыыр өрүттэрин, дуоһуйуулар өрүттэрин сайыннардаҕына кини лидерскэй позиция диэн тахсыахтаах. Ол аата төрөппүт ону учуутал көрүүтэ, оҕо көрүүтэ эмиэ уларыйыахтаах. Лидер диэн кимий? Лидер диэн бу дьону түмэр улаханнык хаҥара кырыһабы көстүүлээх киһи диэн буолбатах. Хас биирдии киһи лидер. Лидер именно бэйэтин туһугар, хайысхатыгар буолуохтаах. Ол аата сатаан асастыы буоллахпына мин бу хайысха лидер буолуохтаахпын, сатаан уһуйдуу буоллахпына мин бу хайысха лидер буолуохтаахпын. Ол иһин холобур ити хас биирдии бөһүөлэккэ телевизоры, төлөпүөнү оҥорор дьоннор бааллар дии. Дьэ кинилэрэ суох бу хайдах даҕаны төлөпүөҥҥүн кыайан оҥотторбоккун, ол иһин дьэ бу түгэн үөскээтэҕинэ эн кинилэргэ тиийэн нууччалыы эттэххэ обращайся гынарга дии, көмө көрдүүргэ тиийэҕин. Дьэ ол иһин бу ситуация анараа киһи лидер булаалар эйиэхэ. Тоҕо этэргэ эн сатаабаккын, кини сатыыр буолан эйиэхэ сабыдыал оҥорон киирэн барда. Ол иһин дьэ кини бэйэтин сыанатын этэ үөрэниэхтээх. Биһи маны сатаабаппыт сөп. Тоҕо этэргэ биһи бэйэбит сыанабытын тоҕо кыайан сатаан эппэппитий? Тоҕо этэргэ биһиги сатабылбытын мээрэйдии үөрэммэтэхпит. Холобур, маннык ситуация эмиэ баар буолааччы бөһүөлэккэ. Наһаа үчүгэй этэргэ дылы техниканы ремоннуур көлөһөнө киһи баар. Ону Дьокуускайтан кэлбит киһи холобур көлөһөтүн оҥотторон баран этиэн сөп. Төһөнү төлүүбүнүй диэн. Дьэ бу түгэҥҥэ ол анараа киһи туох диирий? Аты төһөнү биэрэҕин диэн. Ол аата бэйэм бил диир. Но на самом деле кини иһигэр подсознательно тарибы билэр. Биир көлөһө бырахтаҕына үс мөһөөх. Онтон бу киһи мөһөөх бүөһүнү биэрдэҕинэ хайыырый? Хом санаа үөскүүр. Ол аата кини баҕарбыт сууматын кыайан таба таайан биэрбэтэ диэн. Ол иһин бастатан туран була биһи бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябыт, оҥорор өҥөбүт сыанатын чопчу этэргэ үөрэниэхтээхпит сөп. Пока ити таһымҥа биһи хаҥа тахсан эрэбит диэн көрөбүн сөп. Онон бу түгэҥҥэ буоллаҕына бу киһи хайыырый? Хаһан баара кэргэнигэр тиийэн кэпсиир, дьэ ити куһаҕан баа киһи эбит, миэхэ кыра харчыны биэрдэ диэн. Ол иһин холобур кэргэнэ хайыырый? Анараа киһи кэргэнигэр дуу дьонноро дуу эрийэн этэр. Аа, дьэ эһи миэхэ мин оҕонньорбор наһаа кыраханы төлөөбүт түргэнник хайаан диэн. Наһаа бүһүн өссө аҕалын диэн холобур ситиһиннэрэн биэрэр. Бу улаан именно интеграция барар. Ол аата холобур бу киһи сатаан эппэтэҕин кини кэргэнэ этэн биэрдэ. Ол аата бу киһи оҥорон таһаарарынан дьарыктанар буолла, кини кэргэнэ туох менеджер. Ол аата кинини проталкивдыыр. Холобур, ол иһин өйдөөн көрөөрүн эрэ, холобур, хас биирдии нэһилиэккэ уһанар дьоннор бааллар, даже таксистар бааллар дии. Кинилэр бэйэлэрэ хаһан даҕаны хакаас ылбаттара. Хакааһы куруук кэргэттэрэ диспетчер курдук ылаллар дии. Ол аата холобур, бу киһи бэйэтэ коммуникативнай таһымҥа хатаан тахсыбат диэн эппэппин. Бу киһи коммуникативнай таһымҥа тахсарыгар бириэмэтэ суох. Ол иһин булаа кини тиийбэт бириэмэтин кэргэнэ ситиһиннэрэн биэрэр. Ол иһин булаан бу дьоннор этээччилэр диэн наһаа үчүгэй дык. бииргэ үлэлииллэр дьиэ кэргэттэр домашняя идиллия диэн ааттыыллар дии, холобур, семейная идиллия диэн. На самом деле ити барыта бизнес структурата тахсан кэлэр. Ол иһин холобур ити түгэҥҥэ буоллаҕына биһиги оҕоҕо эмиэ инник тугу үөскэтиэхтээхпит. Интеграциялаан кинини толорон биэрэр эйгэни. А на самом деле биһи киниттэн наар хуоҕу ирдии сатыыбыт дии. Ити сыыһа. Биһи киниэхэ хуоҕу ирдээбэккэбит бу суоҕун хайдах бэйэтигэр баар гынарыгар сөптөөх дьоннору киниэхэ тула баар гына сатыахтаахпыт. Оччоҕуна именно ол алтыһыыттан биһиэхэ наһаа үчүгэй туохтар тахсан кэлэллэр. Сөп. Уонна это биир холобуру көрдөрүөм этэ. Бу республикаҕа элбэх оскуоланы кэриэбин, аны биир оскуола буллаҕына үчүгэй баайдар директордаахтар. Кини буллаҕына уолаттар, үрдүкү кылаас уолаттара туох да дьарыктара суоҕун көрөн хайыыр. Биир үтүө күн хаҥата уһугулан теннисный остуолу коридор ортотугар тураран биэр. Ол теннисный остуол турбутун гына бастакы нэдиэлэ оҕолор көрүү-истии боҕото, иккис нэдиэлэтэ була бу оҕолор теннистии сатаан көрөллөр. Кинилэри ким да хаһан да теннискэ үөрэппэтэ. Бу оҕолор теннистии сатаан көрөллөр, онтон дьэ үһүс нэдиэлэтигэр бу оҕолор бэйэлэрэ быраабылалаахтар, бэйэлэрэ оонньуур бэрээдэктэнэллэр. Ол аата бастакы уруоккантан улахан кылаастар, онтон далее маннык түһэн иһэр булаайы. Онтон биир ыйынан бу оҕолор була улуус таһымыгар ыытыллар тэрээһиннэргэ барытыгар призер буолан хааллылар. Онтон сыл аҥаарыгар ыры бу оҕолор республикаҕа таҕыстылар. Ол аата бу хайдах туох үөскээтэй? Оҕо оҕоттон көрөн үөрэннэ, онон этэргэ дылы оҕо оҕону кытта көрөн баран бэйэлэрин таһымнарыгар тиийэллэр, онтон салгыы хайдах сатыыбытый диэн боппуруоска дии ютубу хаһан көрбүттэрэ буолуо, дьон хайдах оонньуурун кэтээн көрбүттэрэ буолуо. Ол иһин булаана именно барыта маннык постепенно туох последовательно барыахтаах. Ол аата кэрдиис кэминэн диэн. Ол аата барытын сразу били хатаабатын, билбэтин кэпсии хатаатаххына иһин биир хаһан да ылыныа суоҕа. Тоҕо этэргэ бастаан ханнык эрэ кыра таһымы баһылыан наада, онтон салгыы дьэ баран иһиэхтээх. Ол иһин холобур итинэ учууталларга уонна төрөппүттэргэ сүбэ көрдүк тиийдиэхпин баҕарабын сөп. Так, онтон боппуруостарга киириэххэ олох уруок курдук кэсэ киирэн бараар гынным баала. Ити тест туһунан ыйыппыттар хас саастаах оҕолорго барсарый диэбиттэр. Онтон э, тест курдук баарын эппитим курдук хас баҕара манна сааһыттан даҕаны э, э, сааһыттан уоннаттан үлэлиир таһымыттан тутулуга суох. Дьиэ кэргэҥҥитигэр киһиэхэ барытыгар ыытан көрүөххүтүн сөп. Оннуттан этэргэ дылы бу тест тугу биэрэрий? Холобур, хас биирдии киһи наар бэйэтин туох өрүттэрин көрөр сөп, үчүгэй өрүттэрин, онтон бу тести була биһи сөп хайыахпытын сөп. Бэйэбитин сыаналыыбыт дии. Иккис таһыма буллаҕына туораттан сыанабыл диэн баар. Ол сторонний анализ диэн. Дьэ бу холобур мин бу лииспин толорон бараммын ийэбэр, аҕабар, бииргэ үөрэнэр оҕолорбор биэриэхпин сөп. Дьон буллаҕына саамай интэриэһинэй кэлэр. Дьэ бу мин сатаан уруһуйдуубун диэбиппин арай одноклассниктары ийэм аҕам бу куһаҕан баҕатык уруһуйдуур диэн хоруйбуттар. Мин онно өһүргэнии уһуктаахпын. Тоҕо этэргэ ол аата мин сата бу сатабылым дьоҥҥо потребностька эппиэттээбэт эбит диэн. Ол аата мин тугу көрүөхтээхпиний? Атын кинилэр эбии мин туспунан тугу суруйбуттарый диэн. Оказывается, элбэх баҕа киһи суруйбут миигин наһаа үчүгүйдүк уһанар диэбиттэр. Мин була ол уһанар дьарыкпар улахан болҕомто биэрбэккэ сылдьыбыппын. Онтуйум баара буоллаҕына дьон бу уһанарбын наһаа сэргиир эбит, интириэһиргиир эбит, сөбүлүүр эбит. Ол аата мин манна боппуруос туруортаахпын. Ол аата бу сатабылым миэхэ дьон болҕомтотугар эппиэттэһэр, ол аата потребностька эппиэттиир таһаарар эбит диэн. Ол иһин була холобур, этэргэ дылы бу этиллибит өрүтү, дьон сыаналаабыт өрүтүн мин таба тайаннахпына, этэргэ дылы хаһан да сыыспаппын. Ол аата бу миэхэ бизнес-проекпар востребованнай хайысха компетенция тахсан кэлиэхтээх диэн. Ол иһин буллаҕына холобур ити кылааска бииргэ үөрэнэр оҕолору бэйэ-бэйэлэригэр сыанабыл бэрдэрэҕит, даже бу дьиэ кэргэҥҥэ олорон эрэ маннык сыанабыл биэрдэххитинэ, оҕолор эһиги оҕолоргут эһигини хайдах көрөллөрө, эһи оҕолоргутун хайдах көрөргүт дьэ араас өрүттэрэ тахсан кэлиэхтээхтэр. Дьэ онно сөп түбэспит уонна элбэх плюстаах өрүттэргитин төгүрүтэн бистэххитинэ, дьэ бу потребностька тахсар хаамый наадалаах өрүттэрбит эбиккин өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Оттон боростуйдук быһаардаха инник алгоритмынан биһиги ити үлэлиибит сөп. Онно холобур оҕо ити алгоритмҥа киирдэҕинэ кини куруук бэйэтин сайыннарарга туох көрдүүр буолар. Уже наадалаах информация, наадалаах дьону көрдүүр буолуохтаах. Именно это и есть называется туох диэн алгоритм вопроса почему уонна траектория проектной деятельности учащегося диэн буолар. Семен, өссө вопростар бааллар бу таблицаны ордук интэриэһиргээбиттэр. Ханна көрүөххэ сөбүй, өссө үчүгэйдик көрдөрөөрүҥ эрэ диэбиттэр. А, ты, ты таблицаны хайыппыт. Бичик, бичик Инстаграм страницатыгар өссө маннык хаатыска пост пост быһыытынан таһаарыахпыт сөп. Аха, пост быһыытынан суруйуохпут, онон таһаарыахпыт. Бу эфир сохраняйданар дьо диэбиттэр. Эфир сохраняйданыаҕа бичик институтугар кэнники хаһан баҕарар көрүөхпүтүн сөп. Ону кытары Үс киһилээх дэриэбинэҕэ фотостудия эрэ үлэлээбэккэ, ол фотостудиятын сакаастарын интернетинэн хомуйуон сөп, почтанан ыытыан сөп продукциятын аныгы кэм ньымаларыгар үөрэтиэхтээхпит инстаграмма диэбиттэр. Анааларын Сөпкө эппиттэр. Оскуола үөрэтэр тиһигэ урбааҥҥа үөрэппэт, хамнаска үлэлииргэ үөрэтэр хомойуох иһин диэн санааларын эмиэ эппиттэр. Онто ити маарын эппит туохпут төннөн кэллибит. Киһи бэйэтин сатабылын атылыахтаах. Киһи бэйэтин сатабылынан оҥоһуллубут идеяны, проегы, продукцияны атылыахтаахпыт биһиги. Ата этэргэ ити сорох дьоннор этээччилэр ээ. Маннык атын истибиккит буолуо дии. Киһи биһи киһи барыта бэйэтин атылыыр диэн тугу истибиккит буолуо этиини фразаны. Иннэ киһи туохта өһүргэниэ суохтаах. Этэргэ ити тугунан эппиттэр, биир санаанан эппиттэр. Биһи бэйэбит сатабылбытын атылыыбыт диэн. Ол аата Резюмеҕа суруйабыт дии холобур, мин тугу сатыыбыный диэн. Эһи практически бу сатабылгытын работодательга, үлэ биэрээччигэ атылыы бараҕыт сөп. Даже да маннык эмиэ өссө биир холобурдан көрдөрөн биэриэм сөп. Оҕолорго да буоллун, төрөппүттэргэ, аты ким бу биэриибитин көрөр дьоҥҥо. Хайа баҕарар бөһүөлэккэ биһиэхэ эдэр учуутал кэлэр дии. Представлядан көрөн типичный баар ситуация сөп, ол стандартный хайа баҕарар бөһүөлэккэ улууска. Тэ кыра 300 200 киһи нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ учуутал үлэлии кэллэ. Кини үлэ көрдөнөр. Кини буллаҕына хайыырый, резюметер туох диэн суруйарый? Мин компьютеры хатыыбын, инстаграмы хатыыбын, тугу бүтэрбитим диэн этэр. Холобур, фотограф үөрэҕин бүтэрбитим уонна холобур нэһилиэнньэни барытын фотограф хааскаҕа түһэргэ үөрэтиэхпин сөп диир. Оскуола директора була хайыырый? Кини потребноһа туохха сытарый? Миэхэ фотостудия үлэлээбэт, эдэр учууталлар суохтар. Аны учууталларым, коллективым була үксэ хаастаах учууталлар, кинилэр компьютеры хатаабаттар диэн. Вот, ол иһин була ити кини ити минустарыгар плюстаах киһини көрдүү сатыыр. Ол иһин резюмены таҥа олорон була дьэ бу учуутал түбэстэ. А бу учуутал булааны сыала-соруга тугуй? Любой ценой бу үлэ миэстэтин үчүгэй хамнастаах, центральное отоплениелаах, уопсайдаах миэстэни буларга диэн. Дьэ ону резюметин итте, онно дьэ ол резюмет ула кэпсэттибит. Учуутал буллааны директор ыйытыаҕа. Эн презентацияны хатыыгын до учууталлары үөрэтиэххин сөп дуо компьютернай грамотноска диир. Аһаа диэбит. Даже бу бөһүөлэккэ баар оҕону барытын хаартыска түһэрэр кружок курдук общественный үлэ курдук гыныахпын сөп диэтэ. Онон дьэ бу учуутал үлэлии кэллэ уонна бэйэтин көрдөрөөрү, бэйэтин лидерскэй позициятын бөһүөлэк дьон иннигэр убаастабылын ылаары хайыырый? Сукка хүббүт части үлэлээт үлэлээ буолар сөп. Дьэ ол кружок боотун ыытта, учуутал боотун үөрэттэ. Тэ биһиэхэ буллааны учууталлар Харазы хара маныгыттан өйдөөбөттөр буолаа дии, ол иһин холобур хат-хат ыйытар кэмнэрэ, түүннэри 12 ватсаптыыр түгэннэрэ иһин биир баар буолуо. Онтон этэргэ дылы киһи барыта элээр быччыҥнаах, тыыннаах организм буолаа дии. Ол иһин эдэр киһи ылайар, эдэр киһи олоҕун оҥостуон баҕарар, онно барыта бириэмэ тиийбэт. Онтон оказывается көрбүтэ, кини бу бэриллибит штатнай единицатыгар бэриллибит хамнаһыттан наһаа элбэх үлэни эбии үлэлиир эбит. Аны хайдах даҕаны хамнаһын эптэрэ кыаҕа суох, ол иһин була хайыырый бу киһи уже истощениеҕа, выгорание диэҥҥэ барар сөп. Уонна дьэ хайыырый ханна эрэ атын ыаллыы бөһүөлэккэ наһаа үчүгэй үрдүк хамнастаах, өссө үчүгэй условиялаах туох баар диэн кини бэйэтигэр суоҕу атын сиргэ баар курдук баҕа санаа курдук оҥостон мечтайдаан киирэн барда уонна хайыырый бу бөһүөлэктэн биир сыл үлэлээн баран баран хаалар. Ол иһин була бу маннык түгэн наһаа элбэх сөп. Эдэр учууталлар биир сиргэ үксүн тохтооботтор бара тураллар. Ол иһин холобур ити биричиинэтэ туохха сытарый? Арай өскөтүн бу учуутал атыннык кэпсэппип бэйэтин көрөн, бэйэтин дьоҕурун көрөн проектнай үлэ туһунан өйдөбүллээхтик кэпсэтиини ыыппыт эбит хайдах буолуо этэй диэн. Кини холобур педагог киһи быһыытынан туох уруйуон сөп этэй? Программа уруйуон сөп этэ. Простой судургу. Хас биирдии компьютеры хатаабат киһи бэйэтигэ бэйэтэ компьютеры үөрэтэри инструкция көрдүк. Маннык инструкция курдук оҥорбут эбитэ буоллар, бу хастаах учууталлар маны ааҕа-ааҕалар бэйэлэрэ этэргэ дылы бэйэлэрин самостоятельно буоллаа дии, бэйэлэрэ үлэлээн бу үлэни ыытыахтара этэ. Онон бу киһи этэргэ дылы кини бэйэтин эрэ аҥардас лидер курдук көрбөккө, бу коллективка туох сатабыллаах дьоннор баалларый, бу дьону кытта мин хайдах алтыһаммын бииргэ мероприятие ыытыахпын сөбүй, кинилэри кытта хайдах команда оҥоробунуй диэн өйдөбүлү көрбүтэ эбитэ буоллар, туох атыннык барыа этэ. Кэпсэтии даҕаны уонна үлэ хаамыыта даҕаны атыннык барыа этэ. Биһиги була куруук хайыбытый, лидер буолаарыбыт барытын бэйэбит саба баттыһатыыбыт дии. Онно ол саба баттыһатыыбытыттан бириэмэбит тиийбэтиттэн, кыахпыт тиийбэтиттэн, атын дьон өйдөөбөтүттэн, атын дьон хамсаабытыттан наһаа кыһырабыт. Ол кыһырабыт буолан олору төттөрүтүн дьоҥҥо туох буолаалар. Мөкү өрүт таһаарыыта буолаалар. Ол иһин холобур биһиги бу толкуйдаабыт идеябытын олоххо киллэрэргэ туох сатабыллаах дьоннор наадаларый? Ол дьоннор бу биһиги тулалыыр эйгэбитигэр бааллар дуо диэн толкуйга проектнай үлэни былааны суруйар бу да эбитэ буоллар, олохпут даҕаны үлэбит да хаамыыта арыйатын буолуо диэн холобур ити куруук кэпсиэхтиибин сөп. Ол иһин була бу оҕолору үөрэтэргэ именно бу проект диэн тугуй? Проект диэн именно аҥаардас бэйэм эрэ үлэм буолбатах. Манна бу үлэлии кэлбит бөһүөлэкпэр сөптөөх дьоннор хайдах баалларый, кинилэри хайдах булабыный уонна кинилэргэ бу үлэ былаанын хайдах кэпсээммин биир уопсай проект оҥоробутуй диэн толкуйга кэлэргэ үөрэтэбит. Ол иһин була ити оҕо проектнай үлэтигэр именно бу ФГОС сүнньүнэн уонна олох тугун бииргэ силбэһиннэрэ сатыыбыт. Это кылгастык кэпсээтэххэ курдук. Аха, махтал. Семен, бу сис боппуруостар бааллар. Оскуола оҕолоругар лекция ааҕаҕын дуо диэбиттэр. Оттон оскуола оҕолоро Алексей Уотун ааҕабыт, билигин була бу Центр опережающей профессиональной подготовки диэн сүрдээх интэриэһинэй хайысхалаах тэрилтэ арыллыбыта биһиэхэ Саха сиригэр. Ол тэрилтэ сүнньүнэн биһи курс, семинар буоларын ыытабыт. Онон холобур ЦОП ЕКТ диэн страницаҕа киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Бу манна бу наһаа үчүгэй оҕолорго, учууталларга аналлаах босхо лекция буоларын ыытабыт. Онлайн даҕаны уонна оскуола бу пандемия бүттэҕинэ салгыы урукку үлэбит киэбинэн холобур выездной тэрээһиннэрбитин эмиэ салгыы ыытыахпыт. Тоҕо этэргэ миэстэҕэ тиийэн үлэлиир диэн олох атын холобур. Онно этэргэ киһини кытта атах тэпсэн олорон кини үлэлиир условиятын, таһымын көрөн киниэхэ сөптөөх туохтары биэрэҕин буллаҕа дии программаны былааны. Уонна көрөөччүлэрбит санааларын үллэстибиттэр. Урбааҥҥа ситиһиилээх буолуон баҕарар киһи элбэҕи босхо үлэлээн аатын, репутациятын оҥостуохтаах. Ол кэннэ аата киниэхэ үлэлиир. Ону сорох дьон хамнаһы ыйытан бараллар диэбиттэр. Атын ити арый мөккүөрдээх ол ситуация сөп. Маарын эпидемиологик хас биирдии киһиттэн бэйэтин үлэтин сыанатын быһаара үөрэниэхтээх. Ол обязательно холобур мин оҥорор өҥөм бочча сумма буолла эн боччаны төлөө диэн буолбатах. Биһиги сатабылы сатабылга атастаһа үөрэниэхтээхпит бастатан туран. Онтон ол атастаһарбытыгар холобур биһиэхэ харчы диэн бу оҥорон таһаарар продукциябыт, идеябыт таһыммытын таһымын мээрэйдиир оценка курдук буолуохтаах. Холобур, дьэ бу ыалларгытын кытта холобур теплицада ыаллар баагы буола көрөргүт буолуйу. Эһи була холобур ынахтаахыт, сүөһүлээххит, сүөгэйдээххит. Ол эрэн ол сүөгэйи ол оҕурсуга атастаһаҕыт, атастаһыаххытын сөп дии. Дьэ ол атастаһаргытый хайыгытый? Сүөгэйгит сыанатын эһи быһаараҕыт дии хаччытынан холобур киилэтэ бачча хоккуой. Ол аата эһиги бу суумаҕа эппиэттиир ахсааннаах оҕурсуга атастаһаҕыт дии. Ол аата именно бу мин бэйэм оҥорон таһаарар продукциям сыанатын бигэргэтэргэ бигэргэтиини бигэргэтиэхтээхпин уонна ол бигэргэппиппин сөпкө атастаһа хайыахтаах сатыахтаахпын буоллаа дии. Именно холобур ити ити боппуруоска эппиэтин инник курдук этиэм этэ. Холобур урбаанньыт хаҕа хаҕалаатара обязательно хаччылар диэн буолбатах. Холобур эн холобур реклама хаччыта төлүүр кыаҕыҥ суох буоллаҕына реклама оҥорор киһиэхэ бэйэн сатабылгынан киниэхэ тугу эрэ биэрэҥҥин эн рекламаны ылыаххын сөп. Холобур, ити спонсорство диэн өйдөбүлгэ эмиэ ити сыһыан эмиэ баар гыныахха наада диэн сөп. Холобур, ити кинигэ таһааттарыыта буоллун, бу это арааһынай маннык общественный даже проектыга киһи иһин биир интеграция барыахтаах диэн Ото айылҕа хокуонун ыкпылаан тугу эрэ көрдьүк буола хотору тугу эрэ биэриэхтээххин диэн. Ол утары биэрэрин эйиэнэ обязательно харчы буолуохтаах. Именно бэйэн сатабылгынан оҥороргун биэриэхтээххин диэн этэбит. Сөп, оттон боппуруостарбыт бүттүлэр. Семеҥҥа интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин махталбытын тиэрдэбит. Оттон бу урбааҥҥа урбаан эйгэтигэр сыһыарыан баҕалаах төрөппүттэр оҕолоргутун эһигиттэн эмиэ улахан тутулуктаах диэн буолла дии. Эһиэх кинилэргэ усулуобуйа, эйгэ баар буоллаҕына, бу оҕо сөптөөхтүк уонна бу хайысхаҕа үчүгэйдик үктэниэ диэн. Аха, онутун биир этиэм этэ, ити аха, ата бу хаха киһитэ тоҕусунан истибитинээх көрбүтүн ордорор дии, ол иһин былаана элбэҕи кэпсии барыахтаар бу биһиги Кэскил медиа диэн Николай Егорович Мурдунов Амма Аччыгый аатынан оҕо издательствотын наһаа үчүгэй канала үлэлиир былырыыҥҥыттан. Кэскил медиа продакшн диэн, онно дьэ бу эргиэн диэн биһиги хайысхабыт үлэтигэр наһаа үчүгэй блоктаахпыт. Онно киирэн көрөөрүн, эргиэн диэни поисковикка киирэн суруйан, ютубка киирэн суруйдаххытына, онно дьэ Саха сирин кэрийэ сылдьан хас биирдии улуустары кэрийэн, нэһилиэктэри кэрийэн онно туох талааннаах, туох проектнай үлэлээх уолап баалларын наһаа үчүгдүк передача курдук устан таһаарбыппыт. Таһаара да турабыт күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ону киирэн көрүҥ, оннуттан үлэбит ис хоһоонун көрүҥ, оннуттан оҕолоргутугар көрдөрүҥ, самое главное. Манна бу ыаллыы сытар улууска, ыраах уһук сытар Эбээн Бытантай. Өлөөн улууһугар оҕолор тугунан дьарыктаналларый, туох проектны үлэлээхтэрий, хайдах атылыылларый, бу проектны үлэлэрин тэрийэллэригэр тугу билиэххэ наадатын оҕо оҕоҕо наһаа үчүгдүк судургу тылынан кэпсээбитэ баар. Ол ону киирэн көрөөрүн. Этэргэ дылы оҕо оҕоттон көрөн үөрэниэхтээх. Ол иһин холобур этэргэ дылы бу кэпсээбиппититтэн киһи уон бырыһын өйдөөн хаалыа, онтон ол видеону көрдөххүтүнэ этэргэ дылы барыта тиийэн кэлиэ диэн этэбин. Семеҥҥа улахан махтал. Оттон бу урбаан туһунан чахчы бу урбаан урбаанньыт буолуон баҕарар оҕолору кытары алтыһа сылдьар киһи санаатын истэр олус үчүгэй. Ону кытары урбаан тематыгар бу биһиги сахалартан бастакы ситиһиилээх урбаанньыппыт аан дойду үрдүгэр хампаанньатын үлэлэтэ олорор. Бу Арсен Томскай эмиэ урбаан туһунан наһаа үчүгэй санаалара киирбиттэр. Холобур, туох эмит сатамматаҕына, онон неудача да буолан хааллаҕына, тохтоон хаалбакка, бу ол туһу ол сыал-сорук туруорунан ол туһугар олоруоххайыҥ, үлэлиэххэйиҥ, оччоҕо бу бар кэнники ситиһии төрдө буолуон сөп эйин диэн наһаа үчүгэй сүбэлэрин суруйар бу бу кинигэҕэ. Ол иһин эмиэ урбаан туһунан интэриэһиргиир, оҕолоргутун ол туһунан хайысханнан ыытар буоллаххытына, дьоннор үчүгэй үтүө дьоннор санааларын истиҥ, кинигэтэ ааҕыҥ диэн сүбэлиэтэбит. Дьэ, Семеҥҥа улахан махтал. Аны билигин араардыбыт. Билигин төрдүс кыттааччыбытын көрсүөххэ диэри. Төрдүс кыттааччыбытын туризм хайысхалаах идэ буоларын туһунан Михаил Местников Якутия салайааччыта кэпсиэҕэ. Михаил биһиэхэ кыттыспыт, бу билигин холбоотум. Киниттэн эмиэ боппуруоста ыйытардыы бэлэмнэниҥ. Холбоно турар. Үтүө күнүнэн, Михаил. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ бу туризм хайысхатын эмиэ бу 21 үйэҕэ уонна олус наадалаах уонна бу биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр олус туһалаах, кэскиллээх хайысха быһыытынан сыаналыыбыт. Ол туһунан баһаалыста кэпсээ. Туризм оттон биһиэхэ Саха сиригэр тоҕус сыллардаахтан саҕаламмыта. Коммерческий туризм диэн. Сахабыт сирэ киэҥ баҕайы. Биһи дойдубутугар Россия кини биэс гыммыттан биирин ылар. Ол аата биэс гыммыт бииригэр бу манна баар дьоннор туризмы тэрийэр үрдэ улахан кыахтаахпыт. Территориябыт ону барыта хааччыйар. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр сүүрбэчэкэ туроператор баар. Ити туроператор диэн бу туризм туох баар хайысхатын барытын түмэн биир туур оҥорон тууру оҥорор тэрийэр тэрилтэ. Билигин закон по туризму России диэн баар, онно онон ол сокуонунан олоҕуран туурдары туроператоры оҥорор кыахтаах, кини эрэ бырааптаах. Холобура, былырыын 12 туроператор баар эбит буоллаҕына, быйыл аҕыс туроператор эбилиннэ, оттон то есть ити барыта туризм сайда турар диэн бигэргэтэр. Итинник. Ото дьиҥинэн туох манна вопростарга эппиттээн иһэрим эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Аха, көрөөччүлэрбит маны боппуруостарга эппиэттиэхтэрэ. Оттон бу туризм хайысхатыгар ханнык идэлэр баалларый уонна оҕо ханнык дьоҕура бу үөрүйэҕэ туһалаах буолуой? Ханна үөрэниэн, ханна көрүөхтэрин Бэйэбит туспутунан кэпсиир буоллахтына биһиэнэ буолла туох специализациябыт спортивный, активный, рыболовный туризм диэн, уонна кыралаан экскурсионный туризм диэн. Оттон үксэ спортивный туризм диэххэ. Ити буоллаҕына күүстээх үрэхтэргэ, хайаларга сырытынарабыт, маршруттарбыт Саха сирин хаамай уһук хотугуттан соҕурууҥҥу буолла. Элбэх улууһу ылабыт, сүүрбэттэн тахса сайыҥҥы маршруттардаахпыт, сүүрбэттэн тахса кыһыҥҥы маршруттардаахпыт. Кыһыннары-сайыннары үлэлиир, то есть круглогодичный. Тэрилтэбитигэр пока 15 киһи сайынын мунньустан үлэлиибит. Туристарбыт бу пандемия интигэр иһин омуктар бааллар этэ. А так основном сайыҥҥы бириэмэ барыта Москваттан, Питертан, уонна атын да регионнартан кэлэллэр. Маннааҕы туристар эмиэ сылдьаллар, үрдээх кэнники сылларга үрдээх активнай буоллулар. Уонна быйыл ити пандемияны сибээстээн эмиэ олохтоох турист элбээтэ. Бэйэбит мин бэйэм тус бэйэм инструктор-проводник быһыытынан отучча сыл буолла. Элбэх походтары, туурдары Халайбытым, автокоммерческай основа үлэлээбитим уонтан тахса 15 сыл буолла. Бэйэбит билигин тэрилтэбит аата Ин Якутия диэн туроператор. Кини иһин балачча уһуннук үлэлээтэ. Оннук. Оттон бу хайыны пока вопростар киириэхтэрэ бу хайыны кэпсиир буоллахха быйыл оттон биһи маршруттарбытын кэпсиир буоллахха быйыл туох Сиинэ, Амма быйыл үрдэ үчүгэй саҥа маршрутка сырыттыбыт ити Хундурун үрэх Орто сүүрүгэр Хундурун киһилээхтэригэр барыһыттыбыт ити Индигиринэн аллара түһэн Северо-Восточнай муоранан баран баран Хундурун диэн Халыма икки Аллайыаха икки ардыгар баар үрэҕинэн өрө тахсаммыт онно сырыттыбыт. Саха сириттэн, Москваттан киһи буота сылдьыбыттара. Онтон кэлэн баран Саха сирин хаамыы соҕуруу күөлэ баар Улахан Токко диэн. Ол онно ол улахан токко туох Ньирингүр оройуонугар баар. Онно майгынныыр ааттаах Токко диэн үрэх Өлүөхүмэ оройуонугар, онтон улахан Токко диэн күөл Ньирингүр оройуонугар. Ол онтон ити буоллаҕына күөл биир өттө Хабаровскай кыраай, биир өттө Омскай область, өр баҕайы уол онтон түһэр үрэҕинэн Мулаам диэн үрэҕинэн онтон ол Мулаам үрэх Идюм диэн үрэххэ түһэн бэт уһуннук биир өттө Хабаровскай кыраай биир өттө Саха сирэ границанан устаммыт Учур үрэххэ тахсаммыт Алдаҥҥа кэлбиппит. Үрбэттэн тахса хонуктаах 17 турист сырытта. Бу уол онто кэлбиппит үс күн буолла. Онтон туристары кэпсиир буоллахха, уонна бу Саха сиригэр кэлбит дьоннор кэлэ тураллар, үрдээн сөбүлүүллэр. Омуктар да буоллуннар, Москваттан да буоллуннар, холобура бу сырыыга Москваттан бу туурга Биир уол үһүстээн кэллэ, аны Карелияттан кэлэллэр, Карелияттан кэлэ сылдьыбыт үрдээх балыксыт уол. Холобура, Карелия балыгынан бэйэтинэн үрдээн биллибит сирдии. Онтон уоллаана кини уола анаан-минээн бу Хакарияр кэлэн биһи турдарбытыгар сылдьыбыта иккиһин кэлэн. Онон кэлбит эһиил эмиэ кэлиэхпит дииллэр. Эһиил кэлиэхпит маршрутта көрдө саҥа үчүгэй интэриэһинэй маршрут наада дииллэр. Онтон спрос сүрдээх улахан. Кэлбит дьоннор кэлэ туруохтарын баараллар. Оттон атын атын регионнарга тэҥнээтэххэ холобура кинилэр атын регионнар уже заезженныйдар диэн ааттыахха сөп. Оттон нууччалыы холобура ити Камчатканы ыллаххына, Красноярскай кыраайы ыллаххына, Алтайы ыллаххына Холобура уолуну тэҥнээтэххинэ тэҥниир буоллаххына саха сирэ барыта саҥа киһи холобура сорох сирдэргэ биһи тиийдэх тиийэр сирбитигэр хаһан даҕаны киһи тиийбэтэх сылдьыбатах сирдэригэр сылдьааччыбыт. Холобура ол оннук маршрукка тиийдэххинэ холобура сорох сирдэргэ этэргэ дылы туох балыгын этээһинэ кыстанан турар. Оннук сирдэр бааллар. Оннук ээ. Чахчы биһиэхэ Сахабыт сирэ олус ураты айылҕалаах, ханна да суох уникальнай сир буоллаҕа дии. Уонна кырдьык дьон аан дойду дьоно үчүгэйдик да билбэккэ турар буолуохтарын сөп диэбит курдук. Билигин олус инникилээх. Оттон бу туризм өттүгэр барыан баҕалаах оҕолор хайдах ити хайысхаҕа үктэниэхтэрин сөбүй? Манна тур организатор буолуохтарын баҕарар буоллахтарына, кинилэр үрдүк үөрэхтэр бааллар. Үрдүк үөрэххэ факультеттарга үөрэтэллэр. Урут Северо-Байкальскайга Байкальский институт диэҥҥэ онно үөрэтэллэр этэ Саха сиригэр. Онтон именно биһи туохпутун эйгэбитин спортивный туризм ылар буоллаххына биһиэхэ достаточно курстар курстары бардаххына уол онно уол билиитэ сөп буолар только буоллаҕына бу киһин хайаан даҕаны сиргэ сыһыаннаах күүстээх стрессоустойчивай онтон айылҕаҕа сыһыаннаах киһи буолуон наада Холобура, Боростуой куорат оҕото итинник курсу ылан баран айылҕаҕа тахсан дьоннору халыйан маршруттарынан сылдьарыгар биллэн туран ыарахан буолла. Дьэ вот ол иһин киһиэхэ Ыл даҕаны бу тугу специальнай киһи кыайан ылбат, оттон сөбүлээн именно оҕо эрдэҕиттэн бэйэтин дьарыктаан айылҕаҕа сыһыннаах, айылҕаҕа хоммут, айылҕаҕа үөрэхтээх киһи бу курсу түргэнник ылыан сөп. Маннык курстар курстары бу СВФУ иһигэр бааллар, факультет физической культуры. Онтон ордук Атын улахан куораттарга туох турклубтар истэринэн бааллар, курстар. Курс уһуна биир сыл, курсы по подготовке инструкторов-проводников диэн. Биһи холобура именно это биһиэхэ холобура хайдах дьоннор кэлэллэрий? Биһиэхэ бастаан биһи туурдарбытыгар сылдьыбыт хаста да сылдьыбыт иһин уолаттар кэнники көрөн-истэн бараннар биһи салгыы инструктор-проводник буоламмыт дьоннору халайан сылдьыахпытын баҕарабыт дииллэр. Оччону буолла биһи кинилэри туохха Новосибирскайга школа Гора Валерий Васильевича диэн бар. Кини кыттан договордаахпыт. Онно дистанционно теориятын ылаллар, онтон була практикатын салгыы биһиэхэ бараллар. Онтон экзамен туттарбыттарын кэннэ инструктор-проводник удостоверениетын ылан салгыы биһиэхэ үлэлээн киирбиттэр. Итинник. Оттон эһиги бэйэҕит оҕолору итинниккэ сыһыараҕыт, туох эрэ курстар курдук бааллар да эһиэхэ? Бэйэбит испитигэр суохтар, оттон холобура туох диэххэ үһү манна то бастаан оҕолор биһиэхэ төрөппүттэрин кытта бииргэ кэлэллэр. Сылдьан Сылдьаннар боруобалаан көрөллөр. хин хин наһаа хин чугаһаабыт оҕолор бааллар. Пока оннук уол оҕолортон инструктор-проводник тахса илик гынан баран онтон перспективный дьоннор бааллар. Баҕалаахтар бааллар. Онтон улааттахтарына, опыт ыллахтарына араската кэлиэхтэрэ, кэлиэхтэрин баҕараллар. Үлэлиэхтэрин баҕараллар. Оттон үксүн бу айылҕаны сөбүлүүр, айылҕаҕа сылдьар, бу тыа оҕолоругар олус үчүгэй бэйэтин сөбүлээн, бэйэтин баҕатынан киирдэҕинэ, улахан турфирманы даҕаны тэрийэн тэрийэн сөп буолаадьыбыт инникитин. Оннук аһа, оннук баа буолла. Оттон Тыа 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 сирин оҕолору оруолун эһэттибэр. Оттон бу тыа оскуолаларыгар игин туристическай араас походтар игин буолаллар. Ол туһунан бу боппуруос ыйыппыттар. Үтүө күнүнэн эбии үөрэхтээһин салалтатынан улууспутугар туризм күрэҕин тэрийэн ыытаары гынабыт. Маай ыйга хайдах тэрийэргэ эһиги сүбэ-ама биэриэххит этэй диэбиттэр. Онтон туох контакпытын бичиктэн ылын Төһө төһө кыалларынан сүбэлиэхпит, хайдах ыытары биһи бэйэбит сыллата эмиэ слет ыытабыт, күрэхтэһиилэри ыытабыт. Бэйэбит күүспүтүнэн иһин балачча элбэх киһи хороҕор сүүстэн тахса киһи мунньустан манна күрэхтэһии буота буолааччы. Оттон уопуттаахпыт. Мин бэйэм инструктор-проводник пятой категории диэн, оттон туум үллээбитим ыраатта дии. Инньэ гынан буолла хас сыл биирдии сыл буола-буола переаттестация уонна буоллаҕына туохпутун үрдэтэн иһэбит таһыммытын. Инструктор хаам улааппыта инструктор-проводник шестой категории, то есть международного класса. Миэхэ хардыы курдук хаалла быһыылаах. Оннук. Михаил, өссө биир вопрос баар. Государствоттан көмөннөн туһанаҕыт дуо, субсидия, грант ылаҕыт дуо диэбиттэр. Быйыл туһанныбыт. Быйыл пандемиянан туһан пандемияттан сылтаан түөрт ый үлэлээбэккэ олорбуппут. Ол онно Минпред туох көрбүтэ субсидирование по приобретению по возмещению приобретения туристического снижения диэн ону 500 тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Ол кырдьа улахан көмө улахан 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 көмө тоойдукуна түөрт сыл туохтааны э түөрт түөрт ыйы быһа тугу да үлэлээбэккэ хантан да хаччыламмакка олорон олорбут дьоннорго сүрдээх улахан көмө этэ. Онтон ол иһин министерстволарга улахан оттон туохпут махталбыт муҥура суох. Һээп, өссө биир ыйытыы баар. Ити сылдьыбыт сирдэргитин ханна көрүөххэ сөбүй, Ютубка дуу, передачаҕа дуу диэбиттэр. Биһи буоллаҕына ЯКТ ЯКТ порталыгар ЯКТ.ру порталыгар ити Томская эппиккит Арсен Томскай тэрийбит портала бар. Саха сиригэр самый популярный буолуу ол онно дневники диэн бар. Онно дневники сообществолар, группалар буолаллар. Ол группаҕа ол онно киирдэххитинэ путешествие по Якутии диэни булуоххут. Онно мин бэйэм ол сообществоны хасыһылаҕыта бэйэм тэрийбитим. Онно биһи походтарбыт уонна буола атын дьоннор эмиэ походтар эмиэ бааллар. Киирээрин көрөөрүн сүрдээх интэриэһинэй. Онно бэйэбит эмиэ сайтаахпыт, сайпыт inyakutия.ru Ол онно киирдэххитинэ эмиэ туурдарбытын көрүөххүт, кэпсээннэр бааллар, хаартыскалар көрүөххүт, сорох хаартыскалары көрөҥҥүт соһуйуоххут. Оттон дьон соһуйааччы хайа бу саха иһэрэ дуу диэн. Тоҕо диэххинэ ханна даҕаны көстүбэтэх туох хартыыналар буолуохтара. Хаартыскалар аһа соһуйааччылар. Хөп. Өссө биир вопрос бар. Новосибирскайга теория курсун срога төһөнүй диэбиттэр. Уонна арбаһа Инстаграмҥа эмиэ инякутия точка собачка инякутия страницалар онно эмиэ көрүөхпүн сөп. Новосибирскайга туох диит? Новосибирскайга Маннык дьон ыйбыттар. Ити теория курсун срога төһөнүй диэбиттэр. Ити биир Туризм. биир сыллаах биир сыллаах былырыын хаччыта 9 тыһыынчата ыарахан оһох. Оннук. Ити дьигинэн туох оттон үксэ мин санаабар биһи үксүн Үлэбит сайынын элбиир, ол онно холобура сайын өттүгэр уоппускалаах дьоннорго өрүһүп түбэһэр эбии харчы эбэйин курдук буолар. Онно учуутал эйин уолаттарга хардары барсар санаабар эр, эр дьоннорго. Ото кыргыттар эмиэ үлэлииллэр. Аҕыйах кыыстаахпыт, только кинилэргэ биллэн туран ыарахан буолла. Вот Мотуору ыытарга, ыараханы көтөҕөргө эр киһиэхэ быдан табыгастаах үлэ. Итинник. Оччоҕуна бу эбэһээт туризм үөрэҕэр үөрэммэккэбин мин туризм хайысхатыгар үлэлиэхпин сөп буоллаа диэн да? Үөрэммэккэ эрэ да. Онтон холобура мин бэйэм үөрэҕим педагогическай Хэбискэ саҕана военрукка диэн үөрэтэллэр этэ, ол онно үөрэммитим. Свердловскай пединституту бүтэрбитим, ол онно үөрэнэ сырыттахпына икки сыллаах инструктордары бэлэмниир курс баар этэ. Кэтэхтэн оттон киэһээҥҥи курстар. Ол онно үөрэнэн хаалбытым. Эбии эбии курс курдук. Кылгас да курстарга киһи биир сыллаахха үөрэнэр буоллаҕа дии. Оҕо Оннук оннук аһа. туризм хайысхатын. А так биһиэхэ холобура инструктор-проводник кини инструктор-проводник диэн ол холобура сиргэ сылдьар эрэ үөрэхтээх буолбатах кини буоллаҕына холобура барар буоллаҕына киниттэн ол сир историятын, географиятын үчүгэйдик билиэн наада. То есть үөрэх ирдэнэр, эбии үөрэх. Аны омук тылын билэр буоллаҕына омуктар эмиэ кэлэллэр, омук тылын билэр буолан өссө это приветствуется буолла дии вот Киэҥ көрүүлээх билиилээх. Английскай тылын билэрэ олус үчүгэй буолуо этэ дии, омуктар кэлэллэригэр Аны кини туристары кытта үлэлиир араас дьон барыта кэлэллэр. Иин араас туох потребностаах дьоннор. Олорго барыларыгар эппиэттиэн наада, психологията үчүгэй буолуон наада, киһи быһыытынан үчүгэй буолуон наада. Оннук. Биир вопрос киирдэ. Сыл аайы турдаргыт биир кэминэн дуу эбэтэр эбиллэн иһэллэр дуу диэбиттэр. Маршруттарбыт эбиллэн иһэллэр, сыл аайы эбэн иһэбит. То этихинэ холобура буонна быйыл сылдьыбыт киһин эһиил уже маршрутунан барбат буолла дии. Кини саҥаны көрдүүр. Хаҥа Ол иһин ол иһин биһи эмиэ вынужденно эмиэ хаҥа иһирдэри көрдүүбүт. Холобура биһи билигин сайыҥҥы туурдарбыт бүттүлэр уонна бу аҕыйах хонугунан уже кэлэр сыллааҕы графикпытын таһаарыахпыт. Билигин как раз эһиилги айыҥааҥҥы маршруттары көрдүү сылдьабыт, үөрэтэ сылдьабыт. Эмиэ хас эрэ түөрт-биэс саҥа маршруты эбиэхпит. Чэ, Михаилга сэргэх кэпсээниҥ иһин махталбытын биэрдэбит. Оттон бу туризм чахчы биһиги дойдубутугар олус кэскиллээх уонна наадалаах идэ буолар. Оттон бу туһунан бу Арсен Томскай кинигэтигэр эмиэ туризм туһунан олус үчүгэй санааларын суруйар, холобур, эко-дэриэбинэни тутуохха сөп диэн, ону кытары аквапарк тутар баҕа санаалаах бырайыак киллэриэххэ сөп диэн наһаа үчүгэй санааларын истиэххитин уонна бу туризм хайысхатын талар оҕолорго олус үчүгэй сүбэлэри ылыаххытын сөп ити кинигэлэртэн. Өссө бу вопрос биэрэ тураллар хас саастарыттан дьарыктаналларый диэбиттэр. Итиннэ эппиэттиэхпит онтон Туохха туурдарга холобура оҕо самостоятельно төрөппүтэ суох 12-титтэн иһин кэлиэн сөп биһиэхэ холобура под нашу ответственность. А так туохтары группалары холобура ити итиннэ холобура чэпчэки походтарга күн биир күннээҕи походтарга илдьэ сылдьарга оскуола кэнниттэн уже 17 16 17 17 сааһыттан илдьэ сылдьар бырааптаах кыра кыра туурдарга. Онтон холобура кини оҕо опыт ыллаан аайы илдьэ сылдьар маршруттары ыараан иһиэн сөп, холобура более сложнай буолуон сөп. Икки-үс күннээх оттон пятидневкалар барыахтара, онтон поход первой категории холобура бэйэтин таһымын мастерствотун улаатыннарда поход первой категории диэн илдьэ сылдьыан сөп. Ол первой категория ити үөһэ Амматтан эбэтэр Сиинэнэн устар маршруттар ити первая категория. Онтон холобура иккис категория ити хайа үрэхтэрэ. Билигин холобура биһиги сылдьан кэлбит маршруппут бэһис категория. Барыта алта категория баар. Итинник. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэрбит баҕа санааларын суруйбуттар. Михаилга эҕэрдэ, кини наһаа үчүгэйдик маршрутка илдьэ сылдьар диэбиттэр. Дьон, дьон санаата туохтааҕар даҕаны үчүгэй дии саныыбыт. Дьэ, ити курдук салгыы хайда уонна төрөөбүт дойдубутун эмиэ сайыннара турарга куруук үлэлэһэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Михаилга улахан махталбытын тиэрдэбит. Чэ, көрсүөххэ диир Аныскыга, Аныска эфиргэ. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук түөрт ыалдьыттарбыт бүгүн кэпсээн бардылар. Ону кытары Бэйэҕит оҕолоргутун, дьоҕур, оҕолоргут дьоҕурун, талааннарын көрөҥҥүт бу эйгэлэргэ урбаан, IT, туризм, киинэ эйгэтигэр бу 21 үйэҕэ хаамай кэскиллээх, наадалаах оттон үлэлэр идэлэр диэн киллэрэн турабыт. Ол иһин бу Арсен Томскай кинигэтинэн сирдэтинэммит. Манна ити идэлэри таһынан өссө эбии бу дьол туһунан, оҕо харчыга сыһыана хайдах буолуохтааҕый диэн уонна чахчы ситиһиилээх буолуохпутун баҕардахпытына хайдах өйдөөх-санаалаах буолуохпутуй диэн олус үчүгэй суруйуулары ааҕыаххытын сөп. Ону кытары оттон иннигит диэки баран иһиҥ, оҕолорбутун бэйэбит эмиэ көмөлөһөн сайыннарыаххайыҥ диэммит баҕа санаабытын этэбит. Уонна бу кинигэ Бичик маҕаһыыннарыгар баар, үс мөһөөк холкуобайга атыылана турар. Дьэ, бүтэһигэр диэри истибит, бииргэ буолбут күндү көрөөччүлэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит уонна бу эфирбытын сохраняйдыахпыт Бичик институтыгар хаһан баҕарар киирэн көрүөххүтүн сөп. Бэйэҕитигэр, оҕолоргутугар аналлаах туһалаах информацияны ылыаххыт, туох эмит өйдөммөт, өссө интэриэһиргээбит боппуруостаргытын хайаан да суруйаарыҥ диэн этэбит. Дьэ, инньэ гынан бүгүҥҥү вебинарбытын түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ.